ka tooi diri biɛla biɛla. Yaha, yi ni o naagi yi ni paai mana ofiisi yaa. To, to. O fanti dakuni maa a bi bihi lini. A class maa din ka n di niŋ ti jɛlifu mi puuni. Koro nyɛ o tooni. Kpɛma di tu ka a diri ŋɔ di tu ka a diri biɛla biɛla a ku kpaŋla a maŋa n ku niŋ ka ku kpahiri a puli biɛla biɛla di gba di gba nyɛla tila a nyɛ amaa di ku chɛ ka doya maa ŋɔ maa di bi niŋ. Paaya suhuri bari maa o talahi nim n nyɛ ya? Mani man biɛlim biɛri ma Mr. Jalali ŋun ʒiya ŋɔ mi o zo Simon bala. To yɛlimaŋli tɔɣisira yi bari maa lihibu yi nyɛ zaɣ yinga n-lihi o amaa ni gbaag o lihibu up to now n na bi tooi jɛndi baŋ dol shɛli dee din mali o bee din nyɛ shɛli ka chɛ lihibu yi nyɛ zaɣ yinga n-lihi o. To mi je ni di ti ŋmanila m baɣa kala yi bari maa ni. Di zuɣu n-chɛ ka m boli a ni nti yɛl a maa. Yi ku man ni bɔri ni yi niŋ shɛm nyɛla shee suɣilo. Yi ni ku zaŋya suɣilo. You understand ya bɔ? Saha biɛla n-tooi niŋ ka n nya lala doli shɛli din. Di zuɣu n-chɛ ka m boli ya maa. Shee suɣilo ka yi zaŋ. To yɛn wum maa di viɛla. To so shee suɣilo naa yi kɔni di ku zaŋdila suɣilo biɛla biɛla. Di puhi ya yiŋ nima. Na wato din ŋuna a so a lee ku kpaŋ la ya n nyɛ viɛnyɛliŋga titi. Naa yi kɔni ni lihi o ni lihi o. Kpaŋ maa maŋa. Inshallah. Ti suhira. To. To Naawuni deei suhigu. Amiin. Naawuni sɔŋ. Amiin. Isa Jalal. Dɔkta maa ni yɛli shɛm maa wula ka n bɔri? Wula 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 bɔhigu ka a bɔhi ma? A nya dɔkta maa ni di fiila shɛli maa? Hankali zilili lana ni tooi baŋ o ni wuhi shɛm la. O yɛli ti mi ni din nyɛ ŋun maa ti tooi lahi ti ti zaŋ o taɣi m-bo tibbu shɛm. Di daa kana ti lihi o yɛtɔɣa maa, o yɛliya ni o vihi o pam o ni yɛtɔɣ shɛli kam maa. Di zuɣu ti tim o saha biɛla. Saha dini ka a na bɔri ni o ni doli luɣ shɛli maa? Vihigu bo ka a lan bɔri ni a lan niŋ nya? Domi a kana ti lihi, o bi nya doro o zaŋ o kpee tibbu ni so pam ti chɛ o ka o do kpe hali ti kpi. Mr. Jalal, kaman ha, wula wula ka a ku yɛn di fiila ŋɔ? A bi wum doctor maa ni yɛli shɛm? No, yɛtɔɣa bɔ yɛtɔɣa bɔ a lee yɛli shɛm maa? Yi ti zaŋ o yi kpaŋa nti bo tim. Eh, chɛ ka a nya binshɛɣu, binshɛɣu m-beni yaa. Dɔɣita maa ni yɛli shɛm maa, hankali zaɣ titali bela ni gba. So o ni yɛli shɛm maa, di wuhimi ni kadama de o kul hal yiɣisi m-bala, o kul hal gali. Di zuɣu Naawuni ni kul yɛli ni o yɛn kpalinla bari maan maa yaa, o yɛn kpimi. Ti ni yi bɔra ti niŋmi kam, o ku tooi kpaŋ. Ti mi ku tooi zaŋ o chaŋ ŋ-ŋɔ ka bi di liɣiri. Ka wula ka ti yɛn di liɣiri ka lahi tom kpaŋ ŋuni m-be Abdulbasi ti pahi? Di zuɣu yaa, di chɛ ka ti lan di wahala m-pahi wahala kura ŋɔ zuɣu. Ɛhɛin, man ni mi shɛm yaa, chɛ ka o kpi, o yi kpi, laɣ shɛli din ti ni yɛn zaŋ chaŋ ti tib o maa yaa, o mali paai ka bia beni, so ti ni tooi zaŋ lala liɣiri maa n-lihi bihi maa mini paɣa maa zaa m-bala. Amaa n yɛli yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ ŋun zaa ŋun ŋɔ, a bɔri ni a yɛli ma ni kaman yin puu biɛri m-biɛli zuɣu gari ma bee? A puu bi biɛri o zuɣu gari ma. So n-yi stop ma n yɛri yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ maa ŋuna. Wula? M be ŋmɛla Naawuni naŋgbankpeeni. Di yi nyɛla di sabimi sɔŋ ni barigu ŋɔ ni ka o yɛn kpalim, din ni ka o yɛn kpalim. Thank you. Kaman ni pun yɛli shɛm maa. M ma n-dihi tabili, n-dihi tabili ni ŋun naa maa, o nyɛla ŋun yɛn chuɣi o bia sani. Di tam ni ti yi kpuɣi o yina n-zaŋ o kpe mɔɣu m-bo tibbu bee m-bɔri tibbu zaŋ ti o, Naawuni maa nyɛla ŋun yɛn zani ti nyaaŋa ka o nya alaafee. A ni yɛli ni ti o kani ka bihi maa niŋ wula ka di zaŋ laɣiri maa niŋ, a ni ku di fiila shɛm maa hankali ni tooi di li. Naawuni maŋmaŋ yɛlimi ni o sɔŋdila ŋun sɔŋdi o maŋa. Mista Jalal, ka daa a bɔrimi ni a yɛli ma ni nyin puun biɛrim biɛli maa zuɣu n-gari ma bee o? Ŋuni m-biɛli maa, nyini bɔr o gari ma. Wula, wula ka a bɔri ni a kamani a bo n yu biɛɣu tabili ma? M bi bɔri lala bini maa. To baŋ maa yɛn niŋ shɛm, n zaŋ o chaŋ ti bɔri tibbu zaŋ ti o zaa m-bala. Ti bi nya mani ni bɔri ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala. Yisa Jalal, Yisa Jalal. Dalla. Shema. Ya Shema. Dalla. Chɛra. N Shema. Shee tiŋgbani ni ka n kuli lala ka n yɛra maa, wula? A loori n-nyɛ li? Mi ni a biɛri so o ni doya maa, o loori m-bala. I don't care. Fuck you! Allah n sheema. Sheema ka n chaŋ. Lala ka n yɛra maa. How dare you? Nonsense! Nyam yellow yellow. N kuda. Whether yellow yellow, green green, black black, din bila nyɛ. N tɔ sheema. N biɛli yi kpɛrila n nyaama, pa man yi kpɛrila n nyaama. So a ku tooi yɛri ma kamani kamani a kpee maa. Pa sala lan kpee n-nyɛ man. A kpee n-nyɛ man dahin shɛli kam. M biɛli zuɣu kaman mi a maa. Aw ka nyin yɛn yɛri ma yɛtɔɣa ka di ŋmanila kamani n yɛn zaŋ ma mi n-leei kaman remote n-kɔŋ control ya la. Get away there. Ana kuli bɛ duniya ni ya na kuli bɛ duniya ni lala n kuli bala maa a suhu yiɣi maa kuli ya n kpaŋsim la jiŋ ŋɔ wa alaikum salam wa rahmatullah wa alaikum salam maraba Jɛla. Na. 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 Tuma bɛ o. Na. An pa n taala. Pa n taala. Aya kala duu maa sanna yo. Tiha ti gbaala gbaabu ka ya yɛli dee ya chaɣ n-kana ti ti nya tibili ka ti lee yiɣisi zani ka ti lee niŋ nimmɔhi n-lihi li ka ti nya. Ti mini Dalla Dalla n-gbaagi yi din niŋ ka baasi doro maa m-be shɛm maa, yi ti bi nyari taɣibu. N-tɛha ti ni so chaŋ kpɛm maa sani maa. Ka o yɛli ni n labina zaawuni, ka zaawuni maa n labi ka o ti ti kpe so, ka yɛli ti ni zuŋɔ ti kpaŋ ti maŋ ka ti zaŋ baasi chaŋ lala niri maa sani ni ti ti naai be di puuni. So ka chaŋ ti boli kpɛrilana ŋɔ yɛli ti kana ti kpuɣi o n-zaŋ o chaŋ. Ti lee nya Naawuni ni yɛn zo ti nimmɔhi shɛm. Ka dalla o lee miri ya? Ɛɛ, dalla miri ya. O miri ya. Ka o waani? M pun bol o ka o yɛli ni ti zaŋ o yina ni o ni paai ti. Ni o paai. O gba miri, o mi, o mi kpɛm maa sani. Ɛɛ, o mi chandi maa yɛla. O ŋari viɛla. Yi ti kul ʒimi ka lihiri ya. Yi nyɛ ban kul yɛn zo n-zo n-gili ka ti nya Naawuni ni yɛn paai ti ti shɛm. Di zuɣu. Naawuni ni niŋ ti mini ya zaa karita. Naawuni ni niŋ ti karita. Aiwa bɛ. Miya yɛn jɛm ŋɔ maa. Ah! Suhula Naawuni. Suhula Naawuni di lihi o ni be shɛm ŋɔ maa. Naawuni mi nyɛvili ni be shɛli. Eh? Pa ŋun biɛri n-kpira. Pa ŋun biɛri n-kpira. Naawuni mi alaafee ni be shɛli. To di zuɣu mi ka a zaŋdi moo maa n-che ka di nyɛ nandahima saha shɛli kam ka n yɛra n jela n jela di ŋmanila a bi tila Naawuni yɛda. Di ŋmanila a bi tila Naawuni yɛda. Hey, chɛli. Chɛli. Ka lahi baŋ di sunnanim maa gba ni nyɛ shɛm. Mani saha talahi n-kuli gbaai ti maa. Ni dama ni yi paɣiri puhiri jiŋli ka paɣiri kom ka bi mi dimbɔŋɔnim maa shɛli di chɛmi ka o daaliwoliri paanda balle jiŋli maa ti paai. To ni ti kpaŋ ti maŋ ka ti wuhimiya li. Ka lee yɛliya, Naa, a gbihiya. Bɛ yi biɛɣu ni yi ku gom hal ka wuntaŋ ti zali saa zuɣu ŋɔ maa, ka a naan kana ti puhiri di asiba bee? Dala. Gafara. A gbihiya ŋuna bee? To, Naawuni paɣi ma alaafee. Zuɣu ni di sunnanim maa sunnanim maa ni a ni booi kom niŋ a nuu ni ni a paɣi a nuhi sunna maa bala ka a niŋ kom niŋ a noli ni sunna maa bala ni ka niŋ piɛbisi a nyee ni Ba sunna maa ma bi ku yɛri yɛri jiŋli yɛltɔɣa ka ka ti niŋla yaɣim biɛri di baasi ti chaŋ a bɛ ŋuni Bro, eh. Yɛltɔɣa ka a bɔhiri shɛm. A ni kpe duu maa m bi nya o mi, di ni chɛ ka n yina ti A ŋɔ yaa, a ni bɔhiri yɛltɔɣa a bi mi o chandi yɛla. Ai! M ba ka di ko yɛn zaŋdi m biɛri di baasi ti chaŋ tiŋkpaŋa ka m bi mi di chandi yɛla ka di pa mani m biɛri tooni gba. Ti mi ʒiya ti ku ʒiya ka jɛla a jɛla a ni kpɛra. Ni ni tɔɣisimi ni ka di zaŋ ni zaŋ o chaŋ tiŋkpaŋa. Ni loori za sambani. Ni ka bɛ zaŋ loori na ti kpaŋ zuɣu kpɛŋ ka ti kana ti mali a ti ka ti kɔhi a bom ni a yi ti na bi mi di yɛla. Subhanallah. Naawuni zuɣu ʒiri ka o kana ti ŋma ya ŋɔ maa n-kpuɣi chaŋ ka o ni na kpuɣi o maa ya boli ka o kpuɣi o gba. Man yɛli ŋɔ ya ti ni yi tɔɣisimi ni yɛn zaŋ o mi chaŋ tiŋkpaŋa. Naawuni zuɣu din dee nyɛ ni ni di wahala shɛli ŋɔ zaaha ka yi ti bi lihi nya li ka di nyɛla yi yɛn gaŋ ma la daŋ ŋɔ puuni, to Naawuni yɛn bɔhi ya ti ma. Dini maa Naawuni zuɣu n-chɛ n-chɛ yi mini Naawuni. Ehe! Ehe! Dini maa. Ka naɣila m bi dila wahala dundɔŋ ŋɔ ni. Ka naɣila m bi dila wahala. O kana ti kpuɣi yi ka yi ti niŋya suhupiɛlli ka yi ʒiya yɛri o A nini yo nya, nyini, a nini yo nya. Yi mi o zaŋ o chaŋ luɣ shɛli. Ya nini yɛ nya. Yi bɔhi ya jɛla n nya o ni zaŋ o chaŋ luɣ shɛli ka yi ʒiya niŋ suhupiɛlli ʒiya ŋɔ maa. Naa zaŋ o zaŋ o chaŋ kɔhibu maa. N wa yi bɔri ni ŋɔ ka o zaŋ o chaŋ ni o ti kɔhi ti ŋɔ maa. To liɣiri ka ŋun yɛn zaŋ o bo ka yi ʒiya ŋɔ maa. O bɔri ŋun zaŋ o chaŋ ti kɔhi ti digonima pa yigonima. Ehe, amaa di pa taali ŋun jɛla n pɔri ni a di pa o nyɛ ti ŋmari zuɣu, daŋ ŋmari zuɣu, bɔ ka o zuɣu ŋun kpɛhiri dim ŋɔ maa ni ni o niŋ. A ba ma Eh. Ma ku kam gbaagi. Ka a bɔra Lan chaŋ, n ku tooi lan chaŋ. N labbuna ka n lihiri maa, a ni zaŋ ma kpe yu shɛli maa, n labbuna ka n lihira, maa ku tooi lan chaŋ. Hal a ni bi yɔŋ a gba, nyin yihi ma m bara, man chɛ n-ti Naawuni. Ku niŋ biɛla biɛla ka ti baai tiŋ maa bi lan waɣa n yirina ŋɔ maa ni. A nya nuhi nuhi ni tuɣiri zuɣusaa ha ŋɔ to di nyɛ m dihi tabili ni tiŋgbani maa ni. Bee n-kpabi ma ti ku chaŋ. Ti yɛn chani ŋɔ ti ti yɛn paai biɛɣu ni bee ti. Biɛni. Zɔri. A mi nya ma. Ka bɔ n-lee chɛ ka n zali n zaligu? A ni tooi yiɣisi li? Dema. Dema. Dema kai. Dema dema. Dema dema N zuɣu beni. N zuɣu beni. N zuɣu beni. N zuɣu. Maa loori nim maa bi gariti o ka daa maa dii kana a mi wula n bala maa ai maa ku mi ŋuna din ku su naawuni shɛŋa ka yina ŋɔ maa so ni yina so ni yina di chɛ ka dabiɛm mali ya ai di chɛ ka dabiɛm mama ni yɛla ai so ni yina so ni yina kai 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 din maa ana Come now, come now. Come now. You stop watching. Come now. Ya ka ni ka nya. To paana. Come on. Boss, chɛ ka n yi. Chɛ mani nyɛ n tayiɣa chɛ ka n feegi ka yi. Ka yi ka bi baari maa. Nyama, di binshɛɣu kam ni be a sani. Yihi na. Naɣ yɔma, niŋ yɔma. Ʒini na. Na yihi, na yihi. Tima. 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 Tim pa tim tim ti. Nima. Yi yi ko ba ta ka ni. Niŋ yɔma. Bin bilifu ŋɔ ka chɛ tiɛhi tiɛhi gba ka a gɔn dira a maa. O tibi shɛɣu ni bɛ shɛm. Shɛli lan kani. Shɛli lan kani. Tini. Pulula. Chaw bi jɛra ka a ku ʒɛra. Chaw. Boss. Kuma. Ka yini. Yo chan shɛm. Chaw. Ba tibi o tibi shɛhi ni bɛ shɛm. N suri naawuni ti suri naawuni shɛm ka yina chama man di pun yɛliya. Ti na bɔrila a taba ni ti na fa pahi ka ti deegi a bimbihi ŋɔ ka a na chɛ tiri a maŋa. Boss, boss, zani, zani. Nyami, ŋun lan ŋmaligi kanna maa. Bo kanna ni o ti deei. Hey, ŋmaligi labi. Boss, ti maa ti maa fa bini ka a lan kanna. Shɛli m-be o sani ka o zaŋ labisina ni o ti zaŋ pahi. Bee a ba bɔri ni ti bua ka a chaŋ boo? Ti ni bi bua maa, ti bu maa ka a chaŋ boo? A ku nya li. A be nya shɛli. A bɔri ni ti bua ka a naan chaŋ boo? A bɔri ni ti bua sɔŋ? Shɛli ka a bɛ nya, cham ni kuma kuma. Zaŋ na. Ai, di zaŋ li ti o. Ai, wo, wo zaŋ ai, boss. Ai, a bɔ Ai, boss, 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 a bi mali, a bi mali. A bɔ yɛriti pam. Boss, di nya ma m-pɔn Naawuni, bini ŋɔ m-pɔn Naawuni, bini ŋɔ di bee n-deei li. Arena, wi, oi. Abba, boss. Man shɛrigi ma man ka n fa so bini ka a ti. Mama, ai, zanima nyini. Ai, nyama, nyama, yi bi nya binshɛɣu. O ni ŋmaligi kanna maa, n nyala binshɛɣu. Binshɛɣu, oi. Boss bo. Di ŋmani di ku niŋmi yiri o ŋmaligi kanna maa. Di zuɣu yi bi nya o chani o chani. N nyɛla binshɛɣu. Din nyɛ Boss, di boli n-nyɛ o. Boli n-nyɛ o, boss. Ai, boss, ka nyin nyɛli ka ti ni bi nyɛli binshɛɣu ka o ni. Shɛli shɛli. Ai, ma ti gba naan nyɛli. O baani. Binshɛɣu ka o ni. Ai, boss. O baani. Boss ba, yaɣa ŋun daŋ yina ŋɔ. Ai, boss, boss, chaɣ ti ni gbaag o karima. N ku nya ka yi lee zaŋ a zaŋ a zaɣa zaŋ niŋ di ba daa. Ashe guro baasi ti kpuɣi yi yili ŋɔ di bi tɛhiri daadam shɛba yili ŋɔ fa. Dini yi kuli Di mali kurila suhupiɛlli ka tili ban ŋɔ. ʒiya n-diri fiila nima. Teemi a yaŋa bari. Naa ku yɛli ka bɛ zaa kpɛhi Naawuni taali. Ka bɛ ni tooi zaŋ ka ba A nya ya ba a yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ŋuni ya. Kama a yaŋa ŋɔ zuɣu ka di Kpaŋ la maŋ ka a mɛla jiŋli n-laɣi karimbihi n-wuhiri ba n-wuhiri ba yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Ɛhii. Bɛ ni zaŋ a m biɛli yi maa ŋuna di bi tɛhiri ya. Naawuni tim tɛhiri a kpaŋ ka Naawuni gafara ŋun dee ŋun nyɛ ŋun dee yi fiɛm biɛri ni baasi ti pɔri naa Jalali ni baŋ ni ni danchiri ni yɛrigi nyɛ Na na na. n pɔri Naawuni zuɣu. N bɛ ya. N pɔri fiɛm o la kireti. Ya ti gbihi yiŋa. Oo hey hey nyama ti kpura lana. Hey ti kpura lana lamina. Nyini ti kpini limmo lan ka n yɛri maa, yaa labimina. Ya ŋɔ ya, a ni kpɛri so sani maa, o kani, di zuɣu labimina. Ka ni chani maa, a nyɛla ni gbubi kawana. A'a, ka kawana yɛtɔɣa ka n yɛri maa, nyama, kamina, kamina ka n yɛra. N yɛla mi yaa, yaa n kpɛri so sani maa, o kani, n ku bela dundɔŋ ŋɔ ni ka bɛ kpɛra ti kpuɣi o yi. La ilaha illallah. Yaw, ya, yaw, o kani ka wula yɛtɔɣa m-bala. Ka nyɛla ŋun biɛri ka soojanim gbaar o ni bɛ ti niŋ o bo. Naawuni ni bɔhi ka soojanim yɛtɔɣa ka n yɛri maa. Yɛn daami baasiri o kani, o kani bɛ kpuɣi o yi ka ti bi mi bɛ ni zaŋ o chaŋ luɣ shɛli. Lala ka n yɛr a ŋɔ maa, cham a yi ka o yina la. A'a, Baa ni mɔhim o lana. Wɛlidɔli a tuma ni bua, a tuma ni bua pam. Oo, a bolila niriba yoli, turi maa ŋuna a wum li bee o? A wum li. To a ti na Naawuni zuɣu ti suhuri na yiɣisiya pam ka ti ʒi dundɔŋ ŋɔ. A ti a ni zaŋ o kukoli ŋme so ŋɔ o n-ko bua mi zaa kpe dundɔŋ ŋɔ ni. Cham a nyam ti ŋmara som nimaani. To cham a kuli maa nyam cham a. Ŋɔ ŋɔ a yɛli ma n doli tiŋ kpe ŋɔ. Yɛli n ka wum. Yɛli ma yɛli ma. Ya ti na ni bua ni bua ni bua zaa. Nyini. Nyini zuŋɔ ni bui zuŋɔ. Ma ma tom ni ka libo libo sɔŋ na ni. Wai! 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 Wai ma! Ma! Wai ma! Ma ba! Yege a a ke yaba mali yaagara ka daŋna ma ŋmɛbu burin wa. N ku o. Jalal. Jalal. Ka ti kuhi boli ma lala. Eh? Ya wula ka ti kuhi boli ma lala. Na. Na, n wumiya. Na, ma fu sheena. Ka yaɣa ma Gbera. Di saɣaya, di saɣaya. Di bi yɛra ku n yogi a tiba wum ka bi diri a fiila shɛli ka a chaŋ ti ku gabiri niriba. Ka n chaŋ ka nyɛli maa di bi dari maa ni ma na. Eh? Yaan Duuma Naawuni. Na Asana Kaula. Baa ko dapali maa bala. Eh, wuna, wuna, wuna. Di wumma pam chaɣ ma, man zuɣupuri na bia pam ka a gba ti ku nya ma gabiri ma shɛm ŋɔ maa. Eh, wula. O lee niŋ a paɣa maa. O yɛn dɔɣimi? Ha? A O yaa n Duuma Naawuni. Ka di kanimina yiŋ ti yɛli ma, M paɣa maa wolisimi ka ti baŋ ti ni yɛli niŋ shɛm. Ka Oi! Yi di daŋ baŋdi lɔɣu ŋ-ŋɔ polo ha gari ka so shɛli kɔya ma ni n doli kpe ŋ-ŋɔ. Eh, kana ti yi ŋumbɔŋɔ zuɣu. Ku yi ŋumbɔŋɔ zuɣu to a tuma zaa kpiya. Ka a moto maa ni? N kɔhi moto maa ŋubi chinchinga. Wula? N chaŋ maa, n chaŋ maa, Abdulbasit wula? Abdulbasit wula? Yaa n Duuma Naawuni, wula ka n yɛri yɛtɔɣa ni? Wula n chaŋ maa, yi bi nya kpɛm maa? Ka wula ka n bɔhira ka a fo ʒiya la wula shɛli n niŋ? Baasi doro maa n-nyɛ ŋɔ. Wula liɣiri kani? Yi baasi doro maa din nyɛ ŋɔ. Ka n chaŋ ti zo ŋun bala maa n-tam o yuli a ni chaŋ o ku nya liɣiri maa zaŋ ti a ka a chaŋ. Ehe. Baasi, baasi. O kpiya. Ka yi ka yi nyɛla loori so ŋun mali yaa, loori so ŋun ni tooi guugi viɛnyɛliŋga, ihi, ka di zaŋ ba chaŋ. Baasi, baasi. O kpihiya ka bi lan neegi. Bo, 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 bo lee niŋ o? O gbihiya ka bi lan neegi. Baasi kpimi. Oi. Oi. Oi, baasi. Baasi yɛn kpi ŋɔ ŋuna. Oi. Ayiwa ka ti niŋ wula. Eh? So ti duma naa baasi yi kpi ŋuna. Di ŋuna man gba ni kpi. Ni kpi. O chaŋmi nti kpi n-chaŋ ti lu kom ni kari naai. Bazi ŋun dee kpi ni chaŋ ti lu yiŋɔ mɔɣili ŋɔ ni ni chaŋ ti kpi kari naai. Naawuni ni bɔri shɛli Naawuni zaligu n-nyɛ li pa ti dini Naawuni zaligu n-nyɛ li pa Rukaya di saɣiya pahi suɣulo a mi bɛ o pahi suɣulo pahi suɣulo Rukaya pahi suɣulo hmm pahi suɣulo Naawuni bi mɔŋa Naawuni bi mɔŋa Jalal Kamiyana ti nya kamiyana ti nya kamiyana ti nya wai Bo ka bɛ yɛn nya bo ka bɛ yɛn nya wai wahala ŋɔ saɣiya saɣiya chɛlila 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 pahi suɣulo a wai Naawuni yiko n bala maa Naawuni yiko n bala di chɛ din kuli niŋ ŋɔ maa a yɛli ni a ku tooi di ka Naawuni yi gbaai ni maŋmaŋ din ka a yɛn din ka a yɛn niŋ Rukaya pahi suɣulo a mi yɛli o chɛli ka ti chani ti na ti tam isiya paɣa kom isiya nyɛma Makai ai a niŋdi shɛm maa n zo ti kuŋ na yaha. N de n chaŋmi ni ti yɛli di kasaru maa ka bɛ lee bo dooshee di n-ti o. To ka bɛ lee bɔhi ma bɔhigu ni a mi zujuŋ ka di simsi o bee di yi tuui tiŋli, man yi chɛ ka n labina ti bɔhi a nya. Ŋuni? Eh? Yaa mi zujuŋ ka di yi simsi bee tuui tiŋli. Ya ka o be? Ŋuni? Buro ka n yɛli maa, m bia baasiti ka n yɛli maa. Yi ʒi o mi kuna? Bɛ na bi ʒini amaa ma de Mr. Jalal ma ti chaŋ ti zaŋ o na bee o? Yi ʒi o mi kuna? Ti ni yɛn chaŋmi. O yɛn ni bi simsiya. O yɛn ni bi simsiya. Ni bi pun simsi. Ka yi bi chaŋ o ka viɛli ka ti lahi. Waai! Waai! Hai! Munira. Munira. Ya polo, ya polo ka. Dalla. Eh? Soli maa m-bɔŋɔ. Puuni ŋɔ ha n-nyɛ li. Yi side maa ha. Ti chama, ti chama. Ni tab shawara mi ŋuna yɛn maa ni tab shawara mi sa jala. Paɣa so. Yɛli yi gara yaa. Ama gatir la. Wai, ni ba dawo ne. Karola o kulabna, o kulabna, o kulabna, Karola o kulabna. Karola o kulabna, o kulabna, kulabna, kulabna. daa yila yili yini ka ni maa ti zaa dolila dɔɣim soli. Ma a daa pun yɛli ma ni dabisa maa saha maa ŋun a yɛli ma saha maa ŋun paai lala yɛtɔɣili ŋɔ maa di zaɣ kpani zaa yɛrila yɛri zaɣ maŋli zaa na ʒila Rukaya zuɣu gba ŋun Rukaya maa Rukaya a yɛtɔɣa ka ti yɛri maa pa shɛli Naawuni yi yu ka saɣi bakɔi ŋɔ puuni bee bakɔi din kanna bee a ni su kom leo saha shɛli kam mi amaa zaŋ la kuŋ ŋmɛri ma ni o bi zaɣisi ka a kpalim yi o bi zaɣisi ka a kpalim yi lala maa di viɛla Lala maa di viɛla, amaa di yi yila ti ni mina ni a niriba saawara ni. Man gba ni ʒiya ŋɔ, n gba di bi zaɣisi ka a kpalim yili ŋɔ ka bi chaŋ shɛli. A ni na be yili ŋɔ maa, nira yi lihira, dina tiritila suhudoo. Balee mani, dina tiri ma la suhudoo. A ni na kuli ʒiya ka n lihira ŋɔ maa, dina ŋmanila Abdulbasitu gomi ka yɛn labina. Amaa di yi niŋ ka a lahi ka yili ŋɔ din niŋ suhubɔhigu zaɣ titali ka a ma zaŋ lala kuŋ maa ŋmɛri ma ka yɛli ma yi ti zaŋ li niŋ a saawara ni amaa dimbɔŋɔ maa ti yɛn mi yɛ saawara amaa man di bi boli ni n boli li saawara. A ni kuli yɛn yaa kpalim ni. A daa ni yɛli shɛm maa, bɛ na kpalim ba. To, yɛlimaŋli, man gba zaa suhuri bi dini n-kuli, amaa din zali talahi maa, wa ni zaŋ zuɣu ti Naawuni ka kuli. Yɛlimaŋli. A mali yɛlimaŋli. Domin di di nyɛla a yaɣila doo. Yɛ di nyɛla o yaɣila doo. Di mi niŋ ka o na bi yaɣi doo maa taali. Naawuni ni bɔri shɛm m-bala. Naawuni ma ŋuni n-tahi o fukumsi. Di pa taali. Hali a yi kuli be a yiŋ maa ni bee hali di kuli nyɛla Naawuni niŋla katari gba ka a kpimi ka ti nyɛ doo. Ti ni na kuli mi ka a nyɛla ti bia. Di ti na kuli mi ka a nyɛla ti bia. Dahin shɛli kani ka ti yɛn ʒin ʒini ti tam a yɛla. Na a ni be dundɔŋ ŋɔ ni gbubi ti gbibiri shɛli Naawuni kɔŋko ni sanyoo pali Naawuni sani. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni zom ti nambɔɣu. O zaŋ chaŋ zuŋɔ daa maa, o ni su pam. Dallaba ni to di pa taali o yi kana di pa taali o yi kana man maŋmaŋ ni yi o man maŋmaŋ ni yi o di so di yaa kuli niŋ ka o ti kana ka niŋ ka bi niŋ ma saawara ka binshɛŋa niŋdi yili ŋɔ ka n bi mi li ka ŋɔ niŋda ka n bi mi a mi ku ʒini tabili a ku ʒini tabili ka bɔri ni bi niŋdi a saawara ba ka bi niŋdi a saawara. Oh, Rukaya. Ka yiŋ be o la? Eh, eh, bakɔi din bala maa n daa kana ti puhiya ka yaa yɛlli kam yi beni nyin yɛlim ma di nyɛla binshɛɣu kam ka yi bɔra a ni tooi yɛli ma a daa bi tooi yɛli ma shɛli eh, zuŋɔ ka n kana ti nya n pun ʒiya shɛm ŋɔ maa di bi niŋ ma nyaɣisim wula bɔ n-lee kani To, a bɔhaya, a mi ni wum so n-ni ʒi n-ta kaba yili maa ni hal ti kuna yili ŋɔ n-ʒi bihi maa ka ti kuna bɛ so na ʒi n-zaŋ o ni napɔŋ n-vɔbisi na yili ŋɔ ni bɛ ti nya m mini bihi maa daalaafee. Yɛlimaŋli kaman maŋmaŋ zuɣu. Bihi maa zuɣu domin shee n lihila m mini o biɛli maa ni daa be shɛm. Hali kool Ti lan kani. Yi kpalim kuɣidiriba gba, bɛ bee n-kɔri. Hal lala ŋuni o biɛli maa, o ni daa yɛli ma ni n zaŋ bia maa bihi maa ka ti kuna, tinim ban dee kuna di nyɛ shɛlikam zaa, muɣisigu kam din mali ma, man yɛlim ba. So ni ku zaŋ bihi maa n-kuna, so na ʒini dolisi ma yili ŋɔ. N ku shɛli maa, ŋ-ŋɔ maa ka ti ku ʒiya. Shee suɣulo, a mi m mini a yidaana daa be shɛm? Gom n-daa waligiri m mini o, ka a mi m mini o ti ni daa be shɛm. Saha shɛli kam yi ku kana m-bɔhiri a mi, a bi yɛri ma shɛli. Ɛɛh, yɛtɔɣ pala m-bɔŋɔ zaŋ ti ma maa. M malila yɛtɔɣ yiŋga ni m bɔhi. N yi kpɛrila a maŋa, a na bɔr o. Ɛɛ, n na bɔr o. Man ku yoomi dunia ŋɔ ni hali ni biɛɣuni chiyaama. Di ni niŋ ka o lan kani maa zuɣu. N ni mali shɛm ni n yɛl a nyami, nyin dee dihi tabili ni a daa bɔr o ka na bɔr o, o kaya nyin gbib a maŋa. Di ŋɔ a ni zaŋdi n da binyɛra n sɔŋ duu ti dira. Zuɣu ku zooi n suɣilo. A ni yɛla yɛltɔɣa shɛli bahigu maa gbubili viɛnyɛla ka ni suhi soli. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Amaraba. Ngom. Antire. Na. Ka tuma be wula. Na. Wula ka yili ŋɔ niŋ ba? Bɛ zaa so sokam. N suɣili o nyɛ kuɣu. Antire. Na ka ya ŋɔ bɛ o. Ka tuma bɛ o. Ti bihira. To alaafee ka n kana ŋɔ. N di yuya ni ni di kana ŋɔ ka a ba ni a ma di bɛni. N daa ti kana ti yɛla ni bɔri shɛm ka a daa yɛli ma ni n kuli ma ni di yi nyɛ shɛlikam ni a ni ti ma lahibali. Tɔ! Dindali maa mi hali na ni zuŋɔ, m bi wum yɛtɔɣ shɛli zaŋ kpa n ni daa yɛl a yɛtɔɣ shɛli maa polo. Zuŋɔ maa ka n yɛli yi n lan labina nti nya lahibali shɛli a ni yɛn zaŋ ti ma. Dama n ni daa yɛl a yɛn bɔri a maa, di pala kaman di yɛn niŋla wuriwuri ha. Dindali ku niŋ ka a saɣi ti ma, kaman a daa miri niŋbu din pala din yɛn di saha. Di ka lahiʒibu ka di kul nyɛ goli ŋɔ ni ka n yo a daa sadaachi ka ku lan niŋ amiliya goli ŋɔ ni yaha. Tɔ dini ka n yɛn yɛli n kana ti yɛla, ka a baŋ ni kaman nimmɔhi bɔbu ka m bɔra maa, ka diɛma. Man daa pun yɛli N ni daa kuli zaya shɛm maa, yɛlimaŋli laa n-na nyɛ li. Di zuɣu n yɛn sɔhimi ka a ti ma saha biɛla n nyɛ shɛlikam ni chɛ a baŋ. N wumya, amaa ma mi gba di yɛn sɔhi a mi, ka a di bi lan chɛ ka di di saha pam, ka a di chɛ ka n wum lahibali. N di mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli. Zuŋɔ daba ayi ka Alhaji Gafaari. Ɛhɛn Alhaji Gafaari contractor maa. Ɛɛ. Okay. Zuŋɔ daba ayi ku kanimina ti yɛli ka ti yɛlimi ni o bɔri ma. Wula ni o bɔri a mi kaman wula? Wula ka Alhaji Gafaari ko yɛn ni o bɔra? Wula fiila n-di kpe a mini o sunsuuni ha ka o ti yɛli ni o bɔra? Ka a yɛl o wula? Ai, man ku yɛl o ya ni yuli di zuɣu laa ka man yɛl o. N yuli bo zuɣu? Bɔ m-be di ni ka a yɛn tɛhi? O ni di fiila shɛli maa hankali ni tooi deei li. Ruka, wula ka n daa yɛl a? A ni tooi teegi ni daa yɛl a shɛm? Eh? N daa bi a yaai na bɔri a yidana, nyin gbaam a maŋa. Ruka. Naa. Nyin dee yi baŋ ni a na bɔri a yidana, nyin gbubi a maŋa. Oi Naawuni, ka wula polo ka Mr. Jalal ti lan pulindi ma shɛm ŋɔ? Ah! N ni ʒiya ŋɔ, n na bi yaɣi doo yuli kundi. To, so gba ti naɣ bɔri ma mi. Mm-mm. M bi tiɛhi o mi buni ŋɔ maa. To. Yes. Dalla dalla. A kpɛŋa. Kpɛɣa n bɛ kpɛna. N suhuri yuna. N bɛ saha maa di bi saɣi ti ma ni n kpɛna duu ti ʒini doma a maŋmaŋa mi ka a ti gbubi shɛli ka di Tiha saha shɛli kam nyin ku puhirila a shɛka tali kpɛmina ti ʒini. A ma bula ka a bɔri ni yaa ni m bee kpɛna ti ʒini? Pa ʒii zuɣu n-tahi ma na, di zuɣu chaɣ n zaŋ n ni mali shɛli n-ti a ka labi saha bi saɣi ti ma ni di zuɣu chɛ suɣilo mali zani na. Mr. Jalal, ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ a. Ninvuɣ yoli n-nyɛ a. A yi bi mi, nyin baŋ ma. Nyini, domin m bi zɔra. Mr. Jalal, m bɔrimi ni m bɔhi ti biɛli maa wan kani di zuŋɔ daba alali bɔŋɔ bee di zuŋɔ chira alam bɔŋɔ. To di chɛ ka a baŋya ni niriba bi yɛli ma li m-paai shɛm, ka m bi ti li yɛlimaŋli domin bɛ nya ka m maŋmaŋa ka n doli doli li ka di ti neei ti ma kadama di ŋuni m-biɛli maa ni kani ka chɛ o paɣ so pakoli maa, a chaŋ ti laɣir o mi. N yɛrila Rukaya Jalali ka di shiri yɛn nyɛ lala. Ma din ŋuna a vi m-bala. Vi zaɣ titali ka a dihi a maŋ ŋɔ maa. Ka m bɔri ni m bɔhi a zuŋɔ dabisili ŋɔ yaa, Mr. Jalali, bɛ yɛn yɛli ni kadama nyin ninvuɣ so ŋun ʒiya ŋɔ maa m biɛli maa paɣa maa zuɣu ka a daa pirim di ŋuni m biɛli maa nyɛvili, a ni tooi chɛ ka m ni tooi niŋ a di zuɣu di chɛ ka n yɛri yɛtɔɣa maa ka a lihiri ma ni kadama di dabiɛm gbaai ma. Dabiɛm ku tooi gbaai ma yee, dabiɛm ku tooi gbaai ma. Naawuni so teemi kadama di m biɛli Abdul Basit o yi kpɛrila n-nya amaa pa ni m ma ŋun ʒiya ŋɔ. A pa maa yi kpɛrila na, m mi yi kpɛrila ku lahi nya a dahi shɛli kam. Kuli mali ku wara. Zoma Duuma Naawuni zuɣu, shɛba n-naan kana ti bɔri o kaya nti gbib o Naawuni zuɣu, amaa pa ni nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ hal ka dabisima yi polo ni bɛ bo ŋun Rukaya, ka nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ a kɔbili ni, ka a wuhir o ni kadama o di saɣi ti lala dabba maa. A ba nir kam yi wum yɛlli ŋɔ, ka di wuhi ni kadama ni a shiri bɔrila Rukaya, bɛ ku zo a nyaaŋa, bɛ ku galim a. Bɔri pa taali. Man bɛn yɛli shɛli kam a bi bɔri Rukaya maa zuɣu, di zuɣu ka a pirim n-ku ŋun m-be Abdulbasiti domin a bo o paɣa zuɣu. Ka ti ku mi ni nyɛ ŋun ʒe ŋɔ maa, a yɛn bɔh o la yoli. A bi bɔr o, dama a ku tooi bɔh o. Hal di yi nyɛ lala gba, a ku bɔrila paɣ hali so, paɣ so ka a naan chaŋ ti bo, amaa ka ni ŋuni Rukaya. To di zuɣu a yi niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, ti bɛn yɛli shɛli, amaa Naawuni ŋun bɔh a ti ti. Di zuɣu ni chɛ ka bɛ baŋ ya ni nyini n-kum bɛ Abdulbasit domini o paɣ zuɣu. Di mi din yɔhi a samli. O yi bi bɔhi kuwa din ʒiya ŋɔ, amaa niŋgbuna ku maag a dunia ŋɔ hal ni laahira. Amaa biɛɣu darigi ni chaŋ. Naawuni ni bɔhi a ti ti yiŋ o. N Adam maa, Rukaya pom ni o ku wum ti noli. Bole chɛ ka n yɛli lala? Alaʒima ni yi polo bɔra ka n yɛl o, Saɣima, saɣima, saɣima. A bi mi o ni yɛn bɔ a ka aliheri shɛli yina n-tabili ti. Ka ŋun ku ʒila o yidana maa zo jɛlaali ni o ni daa ku yɛl o yɛtɔɣ shɛli maa, din ka ŋun ʒiya n-guli. A mi ni ʒiya ŋɔ maa ka di zaɣ kurili n-nyɛ a. A min o buyi ka yi dɔɣi maa, ka yi ni dɔɣi buyi ka o kani ŋɔ maa, ka daa lahi a yɛn ʒimi guli ti. O di ma di zuɣu ka ti kuli yɛri di paɣaba ŋɔ maa o tamla yɛltɔɣa shɛli Dagbaŋ kpaŋmaŋ n-nyɛ ka yɛli ni n zuɣu suŋ loobu ni to pam amaa zuɣu biɛɣu din loobu bi to. A yi ʒiya ŋɔ maa a ti yɛn lɛbila zuɣu biɛɣu lana a mi bi yɛn mi dama biɛhigu puuni ninsal na ʒi yɛn niŋ niriba ka baŋ naɣila so n-yɛla ninsal mi na ʒi yɛn bahi yoli ka baŋ naɣila so n-lan yɛla to di zuɣu yaa ti ni mali yɛtɔɣ shɛli kpahiri a zuɣu ni a ni daŋ tahi biɛhigu ka a taɣi ka chɛ a ni tɛhiri binshɛɣu ŋɔ maa ŋuna di ku tooi mali a bukaata. A yi ni baŋ lala, nyin daŋ baŋ lala. Hal ti ni nyɛ bihi yiɣisiri n-wum Dagbamba ni yɛri ba ni di niŋ ka a yi daŋ kani ŋɔ maa, di di zaŋ di nandahima m-bɔb a maŋ ti yaɣi. Ŋun maŋmaŋ yi do gballi ni, o niŋgbuna bi Di zuɣu ka maara. man yɛri maa, zuɣu suŋ loobu n-to pam, amaa zuɣu biɛɣu din loobu bi to. Miri ka a chilim zaŋ a maŋ lɛbi zuɣu biɛɣu lana. Di zuɣu yaa, a dahin shɛli din viɛli ka ti ni bɔra ka zaŋ a ʒili yɛra ŋɔ, a yi saɣi ti alahiʒi maa, Di ti maha di yɛn tabili ti mi. Lala n-nyɛ li. A mi yɛn ʒiya kuhiri ŋ-ŋɔ maa, a ti palindila a kuhibu maa ni bee wula m-be a dali? Lala n-nyɛ li. Abba! Lala n-nyɛ li. Abba! A ko yi dani n-kpira. A ko yi dani n-kpira. Oi, bɔhima. Bɔhima. Oi, lahaʒibisi gari lala niŋ. Dinzuɣu a kuli ni yi di yɛli ni ka a yi di yɛli ni ka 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 ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm zaŋ a ti alahichi maa. Naanzuɣu dee, To, m be Adam bi wuhiri a to, to noli. ti ni chɛ, ti chɛli yɛlli kam. Ɛɛ zuŋɔ alahiʒi maa yɛtɔɣa ka tiri nyɛ o. O yi kana ti zaŋdi o mi ti o. Nyama bɛ ni buɣisi shɛm maa gba Nyin dee baŋ ni tinim su a, ti zaŋ ala ti zaŋ a zaŋ ti alahiʒi maa, nyin kuli shini ka doli alahiʒi maa n-nya biɛhigu ni yɛn chaŋ shɛm. Di pala ninvuɣ bila n-nyɛ o. Alahiʒi maa ka ninvuɣ bɔɣifu m-bala. Di ko viɛnyɛliŋga aliziki kara la ni m-bala. Di zuɣu ma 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 ŋuna, ma nia gbaaya alahiʒi maa yi kuli kana, ti ni zaŋ o zaŋ ti o. Man gba saɣiya. To din kuli nyɛ shɛm. Man gba saɣiya ka naɣi ŋun duɣi o maŋa. Rukaya yi baŋ ni ti duɣi o mi, o ni doli ti noli. Lala n-nyɛ li. Hali ti kuli zaa bɛ bi chɛri bia labira o, bɛ bi chɛri bia labira. Daadam kam mi yi yiɣisina di tumi ni a baŋ ni bɛ su a mi. Biɛɣu ku neei shee o kpari dirigu maa n-kuhiri m-busim kuhigu ŋɔ maa ka bɛ wolim o ni o nyɛhimi o chɛli lala nintam maa n-wolim o ti je. To maa ŋun bi mi zuɣu maa di yɛn nyɛ o nintam maa ka ti bɔri maa bee ka la? Ah! Ka bɛ yɛra ka a ku wum ŋun je lala maa ni daa daŋ yɛla lala yɛtɔɣa ŋɔ maa o lee yɛn bɔ a mi bee? Ai! A ni yɛli shɛm ŋɔ ma je lala ku tooi bo. Ai to! Wula bɔbu ka o yɛn bo? A nya di tɔɣisiri zuɣu biɛri. A maŋ gba baŋmi maa, dama wula ka nir yɛn yɛli? Ka bini din ku niŋ a ni tɔɣisiri di yɛtɔɣa ku yim din nim ŋɔ maa zaa yɛla. Ah, ka din daŋ ku dee Dagbamba ni yɛli ni eh, gbubi a bini pahirila bindana. Eh, lala lala n-yɛli. Dee m-be a dam. Eh. Din kuli niŋ hali ka o yidana ŋɔ kani. Eh. Daŋ maa so kuli yɛla chaɣ ti vɔbisi na ti nya. A ni yɛli Ka koli ŋɔ ni lab o yiŋ ŋɔ, A ni yɛli shɛm wula n-nyɛ li? Wula n-nyɛ li? Eh, eh, ti bini ti bini ma bini la ŋun kuli beni. Ɛhɛn. Di zuɣu Lala yaa, n-nyɛ li. a bi saɣi Eh. ka alahiʒi maa yihi a niriba ni. Ɛhɛn. Eh, ti ni nuu kani. Lala n-nyɛ li. Ti ni yɛlimaŋli tariga. Ti mi ʒii kpaliŋ kpaa bee wula Ai, n-daa dam? Ti ŋun ʒii lala, kpaliŋ ai. kpaa ka ti ʒi la maa. Ai, kai. Man bi tɛhi ni n ni lahi bɔhigi noli ŋɔ yɛla yɛtɔɣili dundɔŋ ŋɔ ni. Lala n-nyɛ li. O biɛli maa, o dolila ni o ti nya nya a ni ku zaŋ bihi maa kuna, yi ni diri shɛm, yi ni nyuri shɛm, yi ni sɔri shɛm. Di kani. Iin, to mali shili. Dagbamba yɛli ni bɛ tiriti wuhirila zom kobiliga ka ni buɣim. Yin dee ʒiya. Ti kuma bi vari ka daa kabiri birim Zalla ti man puuni ka yɛri pam birim Ŋuna ruka ʒiya kara kulum kulum Dumo Douglas legend boy m-bala This money, this money, this money Because this money, this money, this money Um, Rukaya, ka tuma be wala? Correct. Eh, Rukaya, alaafee ka n kana ŋɔ maa. Yɛlimaŋli a mi mi ni di niŋ daba ayi ka n kana a sani yili ŋɔ ka ti kpuɣi napɔŋ kana zuŋɔ dabisili ŋɔ maa. Yɛlimaŋli to yɛtɔɣa mi zuɣu n tahima na yili ŋɔ ŋɔ maa. To di zuɣu mini a zaa ŋɔ puuni ka n yɛn chɛ ka a baŋ yɛtɔɣa shɛli din zuɣu tahima na kpe ŋɔ. Ɛɛ Rukaya, ni yɛn bɔhi a yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, yɛlim ma Naawuni so ŋun nam m mini a zaasa o zuɣu. Yɛn bɔhi a mi, Rukaya, boli be a mini Jalali sunsuuni? Wula ka a yɛn bɔhi ma ni ya polo Jalali? Bɔ zuɣu ka a yɛn bɔhi ma ni ya polo Jalali? Ni boli Jalali so yuli maa, a mi o gari man ni mi o shɛm. So o soli kanna a bɔhi ma ni ya polo Jalali? Bɛ a bi mi o mi? A mi o? To di zuɣu yɛlim ma yɛtɔɣ shɛli din be a min o sunsuuni pɔi ka n naan chɛ ka a baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ o. Yaa Mister Jalal so a ni yɛri maa binshɛɣu di kama min o sunsuuni saha shɛli kam zaa kamina yili nti kaari m mini bihi maa. Di zuɣu a ni tɛhiri yɛtɔɣ shɛli maa ka lala n-nyɛ li. Rukaya, ni tɛhiri yɛtɔɣ shɛli maa pa lala n-nyɛ li. Naawuni zuɣu di pa lala n-nyɛ li, Naawuni ŋun bɔhim ma lala n-nyɛ li. O ku tooi kanna a sani yili ŋɔ ka yɛtɔɣ shɛli ka a min o sunsuuni. Di zuɣu o kanna kanni shɛli ŋɔ maa ka a min o ti zaani ŋɔ maa n-dihi tabili ni kadama di ŋun Jɛlaali o laɣirami. Yes, of course. O laɣirami. Hali o yi bi laɣira, to amaa o kɔre na be a laɣibu ni lihi nyɛli shɛm ba because several times kaman maŋmaŋa ka n nini ayi ŋɔ ka di nya a min o ka yi zaya ka n je ni n nya ma a mini ka dɔɔji. Yaha niriba bi yɛli ma O ni kanna kpe ŋɔ ni shɛm, naba a shɛm shɛm, ka a ti yɛn yɛli ma ni binshɛɣu ka a mini o sunsuuni. Hei Rukaya, to n yɛn yɛl a mi, din dee lee ka di nyɛla ni tɛhiri shɛm maa, lala n-nyɛ li. Rukaya, a di a maŋ zualinsi, a vi ni a tana m-bala, a takahi m-bala ka a zaŋ leei nam diri ŋɔ maa. Domi bɔhim ma ni wula? Ŋun ti biraada maa o ni kani di zuŋɔ chira a lan naba. Di chira a lan naba ka dabba pun yɛn zɔri doli nyini bee ka nyini pun yɛn zɔri doli dabba. Ni bi baŋ a ni nyɛ so bee o tɔbu m-baŋ. Hali a di daŋ bɔrila doo ni a kuli. Amaa ka ni tinim tinim jalaali so ti mimo because a mi o ni nyɛ binshɛɣu n zaŋ ti n brada maa bee ka lala a mi li ka mani yɛn yɛla di nyɛla doo yili ʒini ŋun mali atakahi Alhaji Gafaru be guli nyaaŋa ŋɔ n bɔra ka ti wumdi li di gba ti mi li mi ŋuni ka a naan kuli n ti ʒini n dɔɣi bihi amaa ka ni tinim brada Abdibasit ka o zo simo takahi diri n-nya zunzuŋ ŋubiri n-nya ti mi a ni daa bɔri shɛli ka be o yiŋ maa di pala a daa bɔr o mi o yurilim daa ka a suhu ni o liɣiri o buni ka a daa bɔra takahi diri zunzuŋ ŋubira a shaawa a wishi a libilibi Chiu. Di zuɣu n tahi ma na ka n kana yili ŋɔ maa a yi bi mi nyin baŋ ma n dee taali laɣadira amaa a ni tum shɛjɛn ta ka tum shɛli maa zuɣu naawuni zuɣu liɣiri maa m-bɔŋɔ m bɛn zaŋli ti a m bɛn taali maa ni jalaali n kaari a mini a bihi to n kana ti tin ya. Napurim ba kukolɔɣu naa, Napurim ba puusabili ni o nyaaŋa naa, Napurim ba naazokuu naa, Napurim ba kpanalana naa. Tɔ! Alaafee m-ba kukolɔɣu naa ni boli ya kuli zaa kana maa. O yɛli ni n zaŋ tibili zaŋ ti ya din chɛ ka ti zaa ʒi kpe ŋɔ. Ba Kukolɔɣu ni Adapali Abdul Jalulu ni o daa zaŋ m ba deei puusabili dapala yuli booni Baasitu ni o yɛn chaŋla tibbu o daa ka alaafee ka o yɛli ni o zaŋ o m-birigi m-bo tilaa ti o. O mi ni zaŋ o chaŋ ŋɔ ka lahabali ti paana ni baasitu ka o mi ni kani maa ka di niŋ muɣisigu ka baasitu ti zo yuli booni Dalla Dalla o yɛli ni yɛlli maa ku tooi n-di m-maagi o ka kpuɣi lala lahabali maa zaŋ sɔŋ tiŋ naa. Ka tiŋ naa yɛli ni ninvuɣ yino bi nyari so buɣim, di zuɣu ka o laɣim ya na ni o ti zaŋ lala tibili maa zaŋ tin ya ni nira mi ku tooi zaŋ bari chaŋ tibbu, ka tibbu maa ti nyaŋ ya, ka yi yɛn simsi ka o niriba bi yi polo yi simsi. Lala shɛhira ni kani ŋɔ maa, di be ka Jalalu. Ku baasi bee o ŋun zaŋ o ti di laɣifu tim zuɣu bi dihi Jalalu ni kuna ti zaŋ zali shɛli zaŋ ti salo ŋɔ maa. To ka tiŋ naa yɛli ni sokam laɣim o zaŋ lala tibili maa zaŋ ti ya. Ya ŋɔ zalikpana mi nyɛla Ninsal yi ku o kpee bee o yi yihi so nyɛvili, ti zalikpana nyɛla ka di yihi o gba zaa nyɛvili nabisi. N gba shiri naa, naa ni zaŋ zilin shɛli zaŋ ti ni ti zaŋ ti ya m-bala. A dapali maa bɛ a? Naawuni ʒiya ŋɔ. O yuli booni bo? Ni Jɛlaalo bɛ bo? Ni mali shɛli yɛn tɔhi. M bɔri ni m bɔhila a dapali maa bɔhigu. Jɛlaalu, bɛ ni tɔhi shɛm maa, a wumiya bee a bi wum? Naa naa wumiya. Ni bɛ ni tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli maa, a wumiya bee a bi wum? Doo wumiya naa. Ka di a lahi wum maa, din ka a mali ni a tɔhi di puuni. A ka shɛli n yɛli. Naa, ŋun naa dahili ba kani. Man gba ni ʒiya ŋɔ nyɛla ya ŋɔ kpani Babili zaɣ yini. Yɛlli ŋɔ di bi tu ka di nyɛ n yɛlli, ka yɛn kana nayili ka n nuu ka di ni. Ka di nyɛla bɛ yɛn zaŋ li na ti ta ka ti laɣim la nayili ka n wum li. M ba wula a yuli yɛtɔɣa maa ni a ni doli so shɛli maa, soli m-bala ka a doli m ba wula. Kukolɔɣu pa so ŋɔ ni, ya pa so ŋɔ ni. Oo, ka a daa bɔri ni a yɛli ma ni a nyɛ kpambali zuɣu, ka a dapali yaɣi gɔri tumdi galigala ka o ni tumdi shɛm ŋɔ. Dama ninvuɣ kul pala aliheri bɛ pa lala. Din buhi o maa, o shɛhira ka ti bɔra ka di buhi ŋ-ŋɔ. Ka o ni bi yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di kpanila zuɣu labbu ŋɔ maa, kukol lɔɣu ni di ti di n-gbe ya. Na, na. N ku siɣi li. To, ɛɛ, naa ni n tin ya tibili m ba kukol lɔɣu. Ni ti zaɣ yino kam mi ya ŋɔ zalikpana ni nyɛ binshɛɣu. Ya ŋɔ zalikpana nyɛla so yi ku o kpee shee ka di ku o labisi. Din ka tiŋ naa yɛli ni n zaŋ lahibali zaŋ ti ya maa, Jɛlaalu o ni tum tuun shɛli maa ni di yaa nyaŋ o yaa shee ka di ku o labisi. Amaa baŋmiya ni kpambali nyɛma, kpambali nyɛma ka m be nayili zɔŋ ŋɔ ni. M mali bukaata ti ya ŋɔ, zaligu maa tuya ni di gbaai ma. N ba Kukuliɣu ka a bia maa ku ninsal maa. Nir yi ku nira bɛ chɛr o mi. Hal baa gba ka bɛ yi, baa gba yi kpi, di simdi ni bɛ nya baa lana ka naan sɔɣ o. Ka ninsal muni ŋɔ shii ku kpi, ka ti bi nya o lana ka sɔɣ o. Zaligu yi ku di a, di di a m ma. Nazo. Naa. Din beni ka yɛn yɛli di puni yaa. Naa. Kukolɔɣu di nyɛla mini o su ya ŋɔ ŋun tɔhi ma, dama kukolɔɣu a dirila kpambali nam. Naa. Ka niriba dira kana Naa. n-paai dimbɔŋɔ maa, ka a zo m-bɔri yɛlimaŋli shee. Naa. Bɛ pa lala? Naa. Oo, ka a daa bɔri ni a yɛli ma ni a nyɛ kpambali zuɣu, ka a dapali tum din bi tum. Naa. Ka a yɛn ni di chɛr o. Naa. Salikpana ku diya. Naa. E, n ŋɔya suu din ŋmari naŋgbana ayi. Naa. Ŋuni ka di chɛ? Naa. Tɔ di zuɣu yaa, kukolɔɣu wulana. Naa. Lahibali paai kukolɔɣu ni din kuli tu ni di niŋ shɛli. Naa. Din ka di yɛn niŋ. Man ŋuna nir ku tooi zaŋ man bia n-chaŋ ti ku ŋ-ŋɔ kubu tatibu. Ka tom ka a ti a ni daa kpuɣi chaŋ a daa ka a ti yɛli ni ni m mi o chandi yɛla, ka m bi mi binshɛɣu shɛli yɛla. Ʒirila nya A chɛ o kubu ka o dɔɣi. Naa ka Ʒirila nya. Ʒirila nya. A ka bari ʒirila nya. A ka barika. A ka barika. A ka barika nyini. A ka barika. Ʒirila ŋɔ. Ka naa tooni ka a ʒiya maa. Yin bibili ŋɔ mali ka barika. Niŋ suɣulo. Ba ku ko lɔɣiri zaɣaya. A gba ka barika. Mali ka barika. Naawuni zo man ŋuna nir ku tooi zaŋ man bia n-ti ku ŋ-ŋɔ kubita tibu. Ɛɛn, ka daa daŋ tom kana ti a yɛn kpuɣ o yi maa, ka a gaa ti ŋma ʒiri m ba ni sa ni m mi o kpuɣ chaŋ A mi. Ka m bi mi. A mi nyini. Ŋɔ ŋɔ daa mi. Nyini. Bɔhimi ŋun ʒiya maa, a mini daa mi. A ka barika. Ɛɛn, ka a gba ka barika. A ka barika. Ka a ka barika. Ŋuni Na yi sambani ka a ka barika. Ka ka barika. Mali ka barika. A nyini a ka barika. A gba ka barika. Ka ka barika. A nyina yuuni ka bili. Niŋ suɣulo. Di shɛba bara n-tum nimaani. Niŋ suɣulo. Ba naan deei Bia ŋɔ ka barika. Ka ka barika. Bia ŋɔ Naan deei so. Bia ŋɔ ka barika nyini. Ka ka barika. A gba ka barika. Din shɛba bara n-tum nimaani. Ka lan ka barika. N ŋɔ yɛn be Adam, ka daa kpe saa maa a shiri bi nya o. Ai. Ka wula ka tayiɣisibu maa nir kul ku lan tooi gbahi biŋkɔbigu? Ai, di tɛhiri o zuɣu, di tɛhiri o zuɣu ŋuna, n tɛha di. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Di tɛhiri o zuɣu, n tɛha o ku doli o. A maraba. Oi, maa zuɣu o gba o gba bi gbaagi o maa. O yi kura N wari yaa bi kpɛna. O tabi ka o doli chaŋ maa. Oi, maraba, maraba. Rukaya! Rukaya! Oi, Alhaji maraba. Ka baani. Ah, ko ku bola ka ku a ku lɛbigi yoma ka oi, Alhaji, ka ti Alhaji bin ʒiya. Maraba, maraba, maraba. Ndi Adam, ti nyɛ sana. Oh, oi. Alhaji bisimila. Oi. Oi, ka chaɣ niŋ garim ŋɔ na. Alhaji marhaba. Oi. Oi. Zaŋ zali shili. N bo bolli ka A kala alaafee, a biɛri. Bolli ka nobili chi ŋɔ maa. Na. Na, na, na. Ka so so bi be wala. Na. Oi, na, a tiri. Na, tuma be wula. Na. Na. Na, Alhaji. Na. Jɛlinsi be wala. Na. Ka zɔnzɔn gili be wala. Na. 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 Alhaji ma ti gbihira yo. Ah, gom bɛni. To. To, alaafee ka n labina maa. Ko ya yɛn kana ti nya ti ni daa n tɔɣisi shɛm maa. Ti yɛn labina ti nya di di pa n-tam kalinli zuɣu. Alhaji nyin bɛ ni di tamya. Yɛlimaŋli Alhaji eh, di tamya. Paɣa maa pirinla zunzuŋɔ di bipuɣimbihi ŋɔ maa. Bɛ di bɛ ni kuli be bɛ manim nuu ni maa. Dama bɛ manim ŋɔ maa m-mali bɛ yɛhi. Ka chɛ yɛlimaŋli tinim tabirimi ka di be di niŋda. To ka chɛ di yi di pirila maa sani ŋuna, kalinli maa ŋuna di ku tamla di zuɣu ka a kpe ŋɔ ni. Insha Allah. Aw, bɛ Adam ni ti lan gom mali li n-niŋdi shɛm ŋɔ, di ku tamya. Man yɛla yɛn yɛl o binshɛɣu kam. Ɛhɛn, di zuɣu alahiʒi ŋun ni bɔri shɛli, dini yɛn tum tuma. Ɛhɛn. Ŋuna di niŋ ma nyaɣisim pam ni ni wum lahabali shɛli maa ka chɛ man ni di pun bɔri shɛm bala maa. Ti zaa gba, ee ti zaa ni ku bɔri shɛm la. Insha Allah. N ku ʒiya ŋɔ zaŋ chaŋ asibiri dali ni chɛ ka bɛ kana ti yihi harika shɛŋa kam din beni ka ti di kpe amiliya maa yɛtɔɣa ni. Rukaya, Rukaya. Rukaya! Ka bɛ ku yɛri ka a fo ka m mi na n-gbaai li ka a saɣi, ka bɛ ti lan yɛri ka a fo kaman a saani n-nyɛ li maa. Nyam bia tuma. Ka yiɣisima, alahiziba o nini bi niŋ o nyaɣisim. Yuŋ zaa o ku gondi. Maa n gba ni nyu maa n nyɛla ka. Kpɛma, yiɣisi kpe. Yiɣisi kpe maa. Alahizi, nyin shili ni ku nyɛ shɛli. Malima, ti maa ninkura tibili binshɛɣu kam di yɛn niŋla a ni bɔri shɛm. Di zɔri dabiɛm ma ti bia bee wula m-be Adam? N lala n-nyɛ li ai. Ihi! Di zuɣu bia ŋɔ ŋun ka yubu. O ka yubu. M pahila tinim yɛn mali yubu. Ti mi yubu ka a niŋ maa. Di mi kuli ʒimi ni di. Ee Alhaji. Ma. Alhaji. Naa n-di n suhu. Amii. Di nyɛla kaman Rukaya suhu na bi yula yɛtɔɣ shɛli ti ni yɛri maa. Di bi tu ni ti kaman di ŋmanila ti yɛn muɣis o bee ti yɛn zaŋla yaa ka o saɣi ti ti ni bɔri shɛm maa. Di bi tu lala. Dama ni lihiri maa, din tooi niŋ ka di nyɛla yɛtɔɣ shɛli n-na muɣis o o suhu ni ka o bi bɔri ni o saɣi ti yɛtɔɣ shɛli ti ni na yɛr o ŋɔ maa. To di zuɣu n di yɛn suhiya mi yi di saɣi ka ti di na tooi saha biɛla, a ni pa shɛli di yi chaŋ saha biɛla yɛtɔɣ shɛli din muɣisir o maa o haŋkali din taɣi ka o paai n-ŋmaligi kpa ti gba ni yɛri shɛm maa polo na. Di zuɣu yi di saɣi ti naan niŋ lala. Yɛlimaŋli ti alahichi ni yɛli shɛm maa ka di bɛ ni yɛli ni daadam maa kpahimbu n-nyɛ daadam ŋɔ. Zunzuŋɔ ŋɔ a yi kuli mirisi wahu chaŋ kuliga ni, wula ka a yɛn mirisi o ni o nyum kom? Bɛ yɔhimi. Di pala wahu ŋɔ m-bɔra. Shee ŋuni m-bɔra. Maŋmaŋ kuli bi sɔɣi alahichi ka pun yaa yɛ zunzuŋɔ ŋɔ. Bihi ŋɔ maa bɛ yɛtɔɣa zaa bela bɛ manim sani. To di zuɣu Naawuni yiko ni ti gba ni kpe di ni ti yaai tariga. A lan yɛli shɛm maa ti gba wumya. Ti ni kpahim li daba ayi nya. Dama ni lihiri o maa n kpahimbu puni di ŋmanila di niŋla muɣisigu zaŋ ti o. Di zuɣu ti ku niŋ suɣuro ka di biɛla din. O gba o suhu ni lɛbi kpa ti bɔri shɛm maa. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa di viɛla dama niri zaŋ bini ti niri ka di nyaaŋa ti ti nyɛ vidibo yɛltɔɣa. To. Mari saha yi yi buri shinsini. Ka niŋ bɔbili zaŋ ti Lala n-nyɛ li. To, to din ŋuna. N lee m bo soli n chaŋ n chaŋ tuma ni. To, n nyɛ shɛli. Din nyɛ shɛli ka n ni bo dabisili labina aba A niŋ la a ni ti di vi. Ni wula zuŋɔ bakɔi a bahi mɔni. Ai ka di bɔŋɔ mi. Eh eh ka daa tɛhi ni yɛn zaŋ mi ta o suhu ka n di zɔri maa n gba yɛn zaŋ mi pahi a bi lan bahi ni pii ma. Gafara. Gafara. Ante. Na. Eh, kukolo. Eh, kui. Maraba. Ngoya. Na, eh, mwavyo. Na. Na. Bibiela. Eh, mwavyo. Ami man bala. Eh, kukolo awa, awa. Eh. Ma lafiya be yan. Lafiya be. To mbo, an pata. An san kan kama. To, to. Mun sabile. Na. Da wuzu ayi sunsu ba. Eh. Ayi sunsu ba. Ka kuma su bam. Bozo kan yɛlɛ. Jelali yɛltɔɣa ŋɔ maa. Ka a ku tooi boli ma ka mina gbaari saawara ka yiɣisi kpuɣili tahiri na yili bozuɣu ka a zaŋli tahiri na yili. Kpambali n-nyɛ a. Kuko lɔɣu Naawuni maa maa suhi dama a yɛn ni yiɣisi a suhu pam. To amaa yɛtɔɣ shɛli a ni kana ti yɛri ŋɔ maa n yɛn yɛl a li. Di pa shɛli ka n yɛl a li ka a bi ti ma yɛlimaŋli. Wula ka n lee taai yɛlimaŋli? Ŋun lee su yaabali? Ŋun lee su yaabali balli o kpanjɔɣu? Bɛ ni tooi zaŋ yɛlli ŋɔ tahiri na yɛli ka a nuu ka di puuni. A ku tooi ŋma ma ʒiri. Kuko lɔɣu. Vi shɛli din be m mini a sunsuuni maa ni biɛhigu din be m mini a sunsuuni maa, a di yuun di zuɣu lala bini ŋɔ naan ku tooi chaŋ nayili ka m mini a ka di saawara. To ka ŋmaya. Ka naan bini pala a bini. Kpahim suɣulo. M bini pa a bini. Kpahim suɣulo. Wumma. Kai! A nyo n na yɛl a shɛli ka a yɛli ma ni di ku tooi chaŋ ka nuu ka di ni maa. To di chaŋya. Ma di chaŋmi ka n lee Di chaŋya ka m baŋ m baŋya ni di chaŋya. Man mi ni lala zuɣu ka a kana ti a kana ti taari ŋɔ maa. Ka n lee yɛl a, yɛn yi yɛl a li kaman yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ maa m bi mi di yɛla. A ku saɣi ti ma. A ŋmala ʒiri. Di paya ʒiri ka a ŋma. Ninkurugu n-nyɛ a, ninkurugu n-nyɛ a. N ku yɛli ma ni ŋmala. N ku yɛl a ni a yɔhi ya. A di doli di soli bee yɛli ni a yɔhi ya. A bi doli di soli. Ka n yɛl a yaa, ya yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ maa, m bi mi di yɛla. A mi di yɛla. Man gba ʒimi ka bɛ ti timda ni naa booni. A mi di yɛla. A mi di yɛla. Di ku tooi niŋ. Nyin su paɣiba ni bihi. Mani n-su paɣiba maa ni bihi maa, amaa pa mani n-zaŋ li tahi. Ti din pa nayili maa na, ka n gba ti naan baŋ kaman lala yɛlli ŋɔ maa. N da, a bi mi n dapala, dala dala a bi mi o. A bi mi ŋun dala dala. Hal fushɛni fushɛni ku tooi zaŋ li chaŋ bɛ ti yɛli dala, ka a bi mi di yɛla. M bɔri ni a baŋmi a ni ku su jɛlali maa shɛm. Lala ka n gba su jɛlali maa. A mi di yɛla. Yɛli pa shɛli, jɛlali maa ni kuri ma m bukaata shɛli n yɛl a li, di niŋ a lahaʒibisi. A ni nya ma maa zuɣu ka a yɛli shɛm maa. Di pala ni nya a zuɣu ka boli yɛn chɛ ka boli yɛn chɛ ka n ŋma ʒiri. Ka n ku mali ti paai ni paai shɛm ka yɛn ŋmali ʒiri. Nyama, nyama m ba kukol lɔɣu. A ni kana nti yɛri m ba yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, chɛli m ba di yɛlibu ka yɛlila man dala dala. To man dala dala man tahi yɛtɔɣa maa na yɛli m ba bi mi di chandi yɛla, pa ŋuni n-tahi li. To di zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli kam dundɔŋ ŋɔ ni, nyin chɛli ka zaŋ yɛlila man. Ano, m mina ŋɔ ka ka pun ka ka ŋɔ zuɣu ka m pun n galinda a maa. Pa ŋɔ zuɣu ka n yaa bi mali ni a zaŋ yɛlli maa tahi na yili maa. M bi mali ŋun maŋmaŋ o ni ka a ti yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa, di ni kul nyɛ ŋuna. Ka bɛ ku zaŋ o bia ti di liɣiri tim ka ka a ti ŋma shiri ŋɔ kpimi. Nyin gba kukɔlɔɣu a ni saɣi yɛtɔɣa maa. A ni ti yɛli, A ni ka hankali kum. A na mi kum ni bi zaŋ di. Man mali hankali gara. A mini ninkuri ka a yɛri shɛm maa, m bi yɛl a. M bi yɛl a saha shɛlikam. A ka alaafee bee o? A ka alaafee bee o? Kukɔlɔɣu a ni nyɛya bee o? A di nyɛya bee o? Ka a zaŋ li chaŋ maa, bɛ su a bee bɛ bi su a? Amaa yɛtɔɣa maa ni neesim ka m bɔri ka n zaŋ li chaŋ maa. Ka a yi bɔri li maa, ti kani. Ka a ka ti yɛri m ba yɛtɔɣa shɛŋa maa, a ni nya o ka o nyɛ tarim zuɣu. Wari shɛ o naba a yaa ni a tooi yɛ o lala yɛtɔɣa ka yi ku kpe tab ni ŋma lɔri dunɔŋ ŋɔ ni pɔi ka naai nya. A nyɛla tarim ba Naawuni zuɣu. Lima suɣu viɛl so nyini nyɛ yaalana bee o? Ka daa nyɛ nyɛ yaalana. Nyini nyɛ jakin jaki bee o? Jakin jaki n nya bee o? Ka a yi yɛli ti. O m ba a ni yɛri maa ka daa bia maa ŋuna gasɛm nim daa mali o. Gasɛm nim daa mali bia maa. Lima suɣu viɛl na a yɛli mi yɛtɔɣ shɛli. Lima suɣu viɛl yɛla. Ŋmaya bia maa a bi tu o mi labi. Zama yaɣa chɛla. Yaɣa chɛla. Mam mi ni yaɣa chɛla. Bin zo ti lori ti mo mam mi ni amini ma. Ma ga ma yɛli mi yɛtɔɣ shɛli. Na kuɣu ŋɔ ka a nya. Ma yɛli a noli la kam fiɛbi a kuɣu ŋɔ. Ma yɛli a mali a noli. Kam fiɛbi a kuɣu ŋɔ. Ku zaya a bi chani shɛli. Ma yɛli a noli. Man bilan yɛra man bilan yɛra man gba kpalim bɔrila n maŋ ka ʒe maa yi a ni zaŋ ma ti yi shɛli kuri ŋɔ. Ŋun yɛn yi shɛli kuri. Yɛtɔɣa ka a yɛli shɛm. Ŋun ka ŋun Man tɛha ni ŋun ka fiɛbi ŋun ka fiɛbi maa a mi ni ka ŋun ka fiɛbi maa ka fiɛbi. A man tɛha ni ŋuna man tɛha ni a gbaagi ŋun ka fiɛbi o maa ka wula ka yɛn chɛ ka o A pun niŋ la gubu. Wula ka a chɛ ka o gu. Mali chɛ o gu. A nya a nini yɛn nya. Mali chɛ o gu. A. Pɔri a bia zuɣu zaŋ binyɛra buri ma. Pahi suɣulo kukolo pahi suɣulo Naawuni pahi ma suɣulo Naawuni pahi ma suɣulo A ni ŋun pun yɛli ŋɔ ka ka fa. Bia yoli nyɛ n zoma. Naawuni pahi ma suɣulo Naawuni ni mali yɛlli maa ti ti a. A dala dala m mini a m-bala yili ŋɔ. M bahi ya maa zuɣu yi ni tooi kuli. Amaa din beni ti kuhim maa ni zaŋ shɛli taali man pun yɛla a yi paai din yi tuɣili ninvuɣ biɛɣu kam zaa sa ŋun nuu be a niŋgbuŋ biisim maa ni o be yoma ŋun yɛli dunia zaa ni ŋun chɛ ka a be kaŋkaŋa. Di zuɣu di ti tam niŋ li, di ti tam. Kulimiya. Adamos! Adamos! Adamos. Adamos. Wai. Baasi ti bala. Eh, Adamos, mani. Wai. Wai, larigu lirima. Adamos. Larigu lirima. Adamos. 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 Kalambuli paati na yiŋ la. O dɔŋɔ si yi kpɛri lan gaŋ nya ka gba ti nyama ka guura. Eh? Yabira yɛlima gba ni doro maa ni di je girigiri. Ni ni paŋ maa shee n-ku gbubi maŋ viɛnyɛla ni bi gɔri damdi kpeeni ka o dɔŋɔ ti zaŋ ma guuguuri shee o ni zaŋ ma gu. Chaɣ n labi yiŋ polo. Shee Jalal ka n ku nya ka yɛla maa zaa naan mali. Chaɣ n bo Jalal shee. N labi yiŋ polo. O dɔŋɔ sichɔŋ maa bee naɣ balimi chaŋ. Chaŋ bali kuli. Ka chɛrigu ma. Oi! Cheche maa niŋa pɔncha gba. Odomos. Ni ka yi ŋɔ maa, ni yaa be yi ŋɔ. Da man daa da koba pala ŋɔ to. Pɔncha ka di niŋ maa. Chaŋ n labi yiŋ polo, di tooi gala ka n labina. Lasa. Lasa. Come now. Come labna Lasa. Wula, wala karta. Come now. Lasa, answer. Ay, dema wula. Ay, wula ya tɔɣima. Lasa. Yeah. Ay. Answer. No. Oh, ti daba ayi. No. Ka yiŋɔ be wula. Alaafee. Wula ama la daŋa nyaŋa. Ka wula ka n puhira ka a niŋ shɛm maa Lasa. Wula. Ka baanim be wula. Bɛ maa alaafee, alhamdulillah. Naawuni pahi n-ti alaafee. Ka yaɣa chani. N ku kpahirila ŋɔ polo. Ah, alaafee ŋuna o. N ku chani. Ok, din ŋɔ di viɛli zaasa. N gba bɔri n kuli yiŋa. Din ŋuna di nyɛ shɛli kam zaa, di tooi bela. To. Ka di doli Lasa la, ka o ti guura. Lala noo ni kanna m ba guui naa yiŋ Safiatu la ka o gba nya ma ka guura. Bɛ yiŋnima din yuui ka bɛ nya ma maa. Dɔŋɔ n ku yɛn kana ti puhiya yaha ya ka nyɛ yi daalaafee Dagbamba yɛltɔɣa ni ŋmani ʒe bi chɛbisiri Baba, ba, ma, a chama ŋuna yi ti ku bo nira di ŋmanila di ka sa ki Ba, ba naazo nyɛla n bɛ yi dana. Chama ya polo. N bɛ baasi naazo kan yɛra ba hali ti puya ta gba. Ma ni mo. N bɛ. Nyini. N bɛ. Nyini. Ma ni mo kan yɛra maa. Bo, bole, bole na. Eh? Ai, binshɛɣu bi niŋ. Nyama, nyɛ ŋuni yaa? Ah, to a ni bo a biɛli bɔbu yi yi bihi diɛma a biɛli nuu doli bɔri bɔ dinni ka a booni. N ma vuri bala. Eh, eh, wuma, wuma. Eh, yɛtɔɣa ŋɔ maa, eh. Pahi n suhiri o ka yɛtɔɣa ŋɔ maa di timsi pam. A yɛli ni a nyɛla ŋuni? Naa zuɣu bee Adam yaa ʒiri ka o ŋmari ka a zaŋdi a zaŋsim niŋdi o Ai, zaŋ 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 a hankali niŋ o yɛtɔɣa ŋɔ maa ni. Ka daa dihimi tabili ni o shiri nyɛ o mi. Ɛɛn, ni dihi Ʒiri tabili ka o shɛm ŋma nyɛla, maa. ai, bɛ ni yi kani di yuli ku beni. Ŋuni? Bɛ ni yi kani di yuli ku beni. Di zuɣu o yɛtɔɣa ŋɔ maa yɛlimaŋli di tu ni ti dihi li tabili. Ba naa zuɣu n nyɛ o mi. Ŋuni ŋuni ŋun ka a N be baasi. A be ŋuni? Kula n be baasi a yi daŋ ka n yɛri maa. Yaɣa nyɛ o yaɣa nyɛ o. Bɛ yiŋ sani maa n kuli lihi o hali ka ti puhi tabi ka o kpe dundɔŋ ni o kpɛbu yiŋa. A mi nya ka niri kpi ka lan labina? A mi nya lala? A chim ni a ʒiri, bɛ bo ʒiri ka a bɔhindi shɛm maa. N yi kpɛrila a mali a na goro. Ɛɛ, n na bɔr o. Ŋun sani ka a yɛri ŋɔ, a ŋmari ʒiri pam. Nir kpi ka bɛ mali hal ti mal o kuli naagi n-niŋ binshɛɣukam, ka nyin ti na nyari o zuŋɔ. Ɛɛh! Ka nyin ti na nyari lala nir maa zuŋɔ, ka pa ʒiri ka a bɔhindi maa. M bi yihira ʒiri maa ni, ʒi shɛŋa a ni ŋmari maa, m bi yihira din ni. Ɛɛh! M ma, m ba, yɛlimaŋli ka o yɛli maa. O bi ŋmala ʒiri, o shiri nya o mi. M be baasi ka o nya maa. Ka di lee nyɛla baasi niŋla kpiin yi bee wula ka nira yɛn kpi ka o ti lahi nyari o? Ah! Di ŋuna kpiin yi ka o niŋ maa. N ma wula. Muazu, Muazu, eh. Jala. Eh. Jala, Jala. Jala, Jala. Dala dala. Kamna ana bi chaga sawo. Bala wala. Jala, Jala. Eh ma. Ti chaŋ baasa. N ma wula. Dala, eh. Wacin durma. Basi, eh, basi, eh, Dala. Eh, eh, basi, eh. Ba. Jala, Jala ba. Jala, Jala. To, eh, din paai shɛm ŋɔ maa, di bi lahi tu nti niŋ yɛtɔɣa gbana. Eh, ni Dagbaŋ kpamba yɛli ni ni wahu bi doya ka bi muɣisiri kaɣili. Eh, Jalal, a nyɛ ti ni laɣim shɛm. Bɛ o, eh, a mi yɛliya ni a mali yɛtɔɣa ni a yɛli. Dinzuɣu din beni nyɛla ti ni zaa kpalim lihirila a ninni ka gbulisiri ti mi ni ti wum a ni yɛn zaŋ alizani shɛli ti ti. Dinzuɣu ti ka ti mɔhim mali shɛli ni a zaŋ ti ti. N tiha ti zaaha mi ka baasi daa ka alaafee ka ti zaŋ o dan gili hali n-dan je. Ashibiti n-daa ka ya ŋɔ ka ti bi zaŋ o chaŋ. Tiha kpɛm mi gba n-daa kani ka ti bi zaŋ o chaŋ. Ti gɔŋgili ni ti daa ti chaŋ ti yi kpeen so zuɣu. Tiha kpɛm maa daa zaŋ yɛtɔɣa sɔŋ pam. N yɛtɔɣa kpeeni shɛli din daa ku be din ni daa nyɛla, o daa yɛmi ni ti yi bɔri baɣisiri daalaafee bee ti yi bɔri ni baɣisiri o yiɣisi zaya ka ti ni zaya shɛm ŋɔ shee ti ku baɣisi. DTSO, Jamal DTSO, gbubili ako. Ka daliri shɛli din daa chaɣ a ka a ti ti nya lahibali shɛli din beni m-bala. N yɛli o, Ŋ-ŋɔ maa zuɣu ka yɛla ŋɔ maa zaa daa kul beni nayili, ka n kpaŋdi mmaŋa n-zo n-zɔri gili li yɛri di yɛtɔɣa maa. Bɛ ni daa ni daa gbibi li nayili ka yi ti gbaai li gbaari shɛm, bɛ ni daa zaŋ o chaŋ ŋɔ ka bɛ yi daa ku o, wula ka ti di yɛn gbaai? Kukoliɣu pahi suɣulo. Din beni yaa. To ŋɔ maa ka bɛ ni tiŋ bia mi nyɛ bia ni niŋdi kɔbiligi ni. A ni nyɛ niŋ kɔbiligi ni, kɔyuli kɔkpaɣu churi a ni yuli. Pahi suɣulo. Dala maa baa, dala maa baa. Din nyɛ shɛm, kukoliɣu. Dala dala. A maŋmaŋ yɛli mi. N yɛli. Bɛ daa kuli paagi o ku o, ka daa mali ti paai yoli maa. Dinzuɣu ka Dagbaŋ kpaŋ maa yɛli ni di gbuligimi di bi paai bahi ŋɔ. Pahi suɣulo. Pahi suɣulo. Dala dala. A wum jɛla ni yɛli zuɣu shɛŋa bee a wum? Yaa a wum o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli bee? Din ka a mali ni a yɛli di ni. Yɛlimi a ni mali shɛli ni a yɛli ka sokam wum. A baŋ a zaa ban zaŋ a leei gbuɣinli. O bihi ka a ni ŋub ŋub o Din ka a mali di puuni ni a yɛli, domin din chɛ ka m bɔhigu maa, m bɔri ni yi zaa di ʒinimi, yi zaa di ʒiya ŋɔ maa ka yi wum yɛtɔɣ shɛli din be di puuni. O mi a shi shɛli din be di puuni, chɛ ka ti wum din be din ka a mali. Kamina, mirina kpe, kamina, kamina, mirina kpe, kamina kpe. Damni ni yɛlta yɛlta a ba ni kam. Ma bi kɔlɔɣu yɛlimaŋli din daa niŋ ka Jabdil baasi ti kpuɣi napɔŋ n-yi sambani ni maa yɛlimaŋli ka o daa be sambani maa ni ha yɛlimaŋli di mi di daa polo o bi tirila liɣirinima na o daa tiri liɣirinima na yiŋ ŋɔ to o ni daa tiri laɣ shɛŋa maa yɛlimaŋli n nyɛ din daa nyɛ shɛm. Naa. Naa. Di biɛhiya. Eh, bom bɛ. Amin. Ʒini bɔta suhaŋa ni Di bi ŋmanila a ʒiɛrila gom maa. N yɛla. Chɛma la biɛla ni naa maa. Biɛhiya bɛ. Eh, bom bɛ. Naa pahi n-ti alaafee. Amin. Ko ya yɛn pɔhi dasiba ka deei ka yɛ biɛla ka laŋ. Amin. Dala na yɛl shɛli muɣisi ma yi yɛltɔɣa shɛli din mi muɣisi ma maa di bi tu ni n zaŋ li sɔɣi di bi tu ni n zaŋ li sɔɣi di tumi ni n yihi li polo ka ti zaa di di shɛhira Dama a biɛli silimiin tiŋ shɛli ŋun chaŋ ŋɔ maa m bi baŋdi soli. Ti kuli bela ya ŋɔ, ti bela ya ŋɔ ka nyari niriba bihi ni chani silimiin tinsi shɛm, ka nyari niriba bihi bɛn chani silimiin tinsi ka bɛ diri anfaani shɛŋa. Munira! Munira! Yimna. A yi teegi m biɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa. Zaŋ kuɣu maa taai ma. Naa n-zo m puni zaa kpuligirimi. Zaŋ kuɣu maa taai ma. Zaŋ kuɣu maa taai ma. Zaŋ kuɣu maa taai ma. Abdulbasit yɛtɔɣa ka n yɛra. O koolimi. O di kooli. N kooli ti ŋɔ. Man lahi yɛli shɛli. Yɛli ti bela yiŋ. Ti kuli bela yiŋ ka nyari niriba bihi ni chani silimiin tinsi ka bɛ diri anfaani shɛŋa bee pa lala ka bɛ ti kuli yɛli ti ni bia chaŋ silimiin tiŋa ka di bi silimiin tiŋa lala yɛlli maa a mi o be o nyɛvili ni o ka o nyɛvili ni so bi mi a wum o damli o di ka o nyɛvili ni n naan nyɛla n gom o beni Ka o beni maa maa di ka o niŋ ka ti baŋ ti yɛn baŋ ni o beni. O bi koolira la. Kool kani. Biɛɣu bɛ neei ka o ku koolira n-ku bɔhi ka dee n niriba maa be wula? Dama a chɛla a ba ni a ma ka chaŋ lala chani o maa. A yi ku bɔhi sokam yaa, amaa ban ŋuna di tu ni a bɔhi bɛ yɛla. Baa ti nya a paɣa ni a bihi bɛ bela yili. O ku koolila bɔhi bɛ yɛla. Kaman ti bam je ka bɔhi ŋun deei o paɣa maa o liŋgira ni aai binshɛɣu kam din niŋdi dundɔŋ ŋɔ ni m ma ka mani niŋdi li. Zuŋɔ ŋɔ yi diya yi nyuya yi soya yi yɛya mani m pakɛti ŋɔ ni ka n yihiri niŋdi di pala ŋuna. Zuŋɔ ka wan kpaŋ yi naai n ninni ka yi lihira di pa mani n-ti li ŋuna yɛn ti li. Ka a be silimiin tiŋa. Wata bɛ, laasi bɛ, di zaa yi laɣim yo, mani yɛn chaŋ ti yoli. Naawuni zuɣu di pala ŋuni n-niŋdi li. Zuŋɔ ŋɔ ti di lihirimi ni a ni chaŋ ni nti doya ŋɔ maa. A yi sapɔriti na yiŋ ŋɔ, ka biɛhigu maa ka di viɛli ti ti yiŋ ŋɔ. Ka laɣ bihi mi ka bɛ yɛn ni o nyari ni m ba. Bɛ bi bɔsi o ni nyari laɣ shɛli ni Naawuni zuɣu bɛ yɛ ma o tab bɛ nimaani ka bɛ kooliri na yiŋ ŋɔ n-yɛri ma ka ŋuna. Ka o tab maa ban lee koolira ka ŋun maŋmaŋ ku koolira. Ka yɛri ma o yɛtɔɣa. Di zuɣu di pala kamani o bi mi li, o mi din tu kamata m-baai o zaɣisimi. Ka o tab maa ban bi kunna bee bɛ bi kunna? Bɛ hali bɛ bi kuna gba tam ka ban lee ŋirimi na bɛ yiŋ ŋɔ ka bɛ mini bɛ niriba puhiri taba. Di zuɣu m biɛli ŋuna takahi diri n-nyɛ o. Zunzun ŋubiri m-bala. Zunzun, Naawuni zuɣu a diri so ni zunzuli kani. Ehe, bihi ŋɔ paɣa ŋɔ paɣa ŋɔ o bihi maa shikuru fiisi dali maa bɛ ni daa ku va gbanchɛhi maa na m mali laasabu 3.5 ka n daa chaŋ ti lu million dibata ni pirigili. Ni gula. Ka a ku do nimaani ka kɔŋ ni a bɔhi bihi maa yɛla gba, ka wula n-nyɛ bɛ laɣ dira, wula n-nyɛ shikura, di kani. Ti ni ti yɛn mali shɛli diri yiŋ ŋɔ maa, ka a lan mali li chani ti yɔri bihi maa shikuru. Shikuru fiisi yaha. Eeh, di zuɣu eeh Naawuni ni ku to fula ʒili bu o. Di chɛla bihim. N-tɔ. Tɔ di zuɣu m ba, man yɛn yɛli ya mi, m biɛli bini maa ni paai shɛm maa, man ʒi so. Eh, wo, wo, nimaani ha o nyɛ silimiin paɣa silimiin tiŋ. Nyɛla naɣ kani a ne. Bɛ mi yɛli bɛ silimiin paɣaba bɛ ninkuunsi yɛltɔɣa. A ne pam. Naa ku ti o yɛla ni m ba, to hali a shɛrigu ku tooi kuna a nya. Naawuni zuɣu. Ni o kuli yɛn kondi konda maa binshɛɣu kam ŋuna. N ku koli koli di zaa vaali n zaŋ sɔŋ o tooni ni ka sɔŋ o naba pa di zuɣu. N kuli kondi konda a yɛlli kam ni kam ŋuni yɛn taɣi li. Daa bi kpaŋ amaa a yɛ kundi daa kuli yɛ sitiri shɛli maa dini yɛn saɣinda. Di zuɣu man ni kuli nyɛ shɛm yaa m-baa ku suhi Naawuni yaa ka bɛ lee deport o bahi ti na. Din so o silimiin tiŋ eeh wai ku kuna ka ka binshɛɣu di so ni o ni be shɛm ni shɛm eeh o ka alaafee gba o kɔbili. Man ni yɛn yɛli shɛli yaa Naawuni lɛbigim ni o suhu to n pa ti na. Man ni yɛn suhi shɛm m-bala Naawuni lɛbigim o suhu bahi ti na. Jɛrim maa yaɣiya. Ti ni daa yɛn yaa n-chaŋ ŋɔ ti vuhiya ti gba kpe ti tab ni. Ka di ti ku nyɛ hali a di be yiŋ ŋɔ gba di di so ti ni lee yɛn tom so n so a nimaani gba ti ni so gba. Chɛ ka dirifu zaa ka tabi ku yi lihi o tabi maa m po na biɛrim mali ma shɛli nyɛ bi zaɣ yini ka bi n baab la chairman bia maa n daa ku kunna ni o ŋun o bɛ silimiin tiŋ o ni daa kuna ka ʒi binshɛɣu Naawuni ka o kunda n duhiri kamri m maa mi wumla a loori maa kamri ka chɛ ti da yili takɛti ha n zaŋ o ba ni o ma n chaŋ ti niŋ yili maa ka ti ka kuli chɛ tinim ka tinim kuli bɛ tinim kuli bɛ ka ka dira a di ʒini a niŋ la a na yiŋ ŋɔ ka ka n zaŋ m ba ni m ma n chaŋ ti niŋ di puuni fiiri bɛ ni ka ti mi bɛ kpɛŋ biɛɣu nyɛ ka ti ka ti puhi dasi Yin sa ti zaa daa kuli ka yi daa kuli mɛ ka ti zaa kuli maa taali n-nyɛ Ti zaa daa kuli nimaani. Yi daa kuli mɛ ka ti zaa Ni kuli maa kuli bee hali ka zaŋ ka ka ku zaŋ maa zaŋ ti haya niŋ ba Zunzun ŋubiri ŋɔ chaŋ ti do ni n-ŋubila nimaani dee indomie maa ni alibarisa kaha. Ka su paɣaba gbuni. Di pa. Paɣa gbuni ka o kuli su lelelelele ka bulaala. Doo n-gɔ ka n tumda m ma. Di ku pa Naawuni Ayi, yu yi ka chɛ, di lahi yɛli, di lahi yɛli. Sitaam ni o biɛla biɛla zuɣu. Ka ŋmani silimiingi ʒiri hali ka o ti yɛn baŋ Naawuni zuɣu ka o nyɛ yɛn nyɔna. Laasi ʒi shɛli ni ku ŋma o ka o sayi nima liɣiri na. Di pa ni daa yi o yee loori luhi m ba ni m ma zuɣu, o daa bee sayi nima liɣiri maa. Bo? Ni loori lahi luɣisi, n lahi luɣisi. Lala ka n daa ti baŋ n yɛl o. Ni ti nima? Ka o naan sayi ni liɣiri na. Woi! Oi! Ti nima ka loori luhi? Da, kpiimba ka o ku zaŋ ti boli ka ti neei di kpɛm. Naawuni zaŋ bahi a nɛma maa di daagi a luhi. Ka ʒiya ŋɔ. Naawuni zaŋ yi ku lihi a. Ka ʒiya, ka ʒiya. Yi ku lihi a ka lihi ma, Naawuni zaŋ alahiʒi nyini a ʒiya. Aw na yo. Ti na bi gili Kaaba. Ka ti na bi gili Kaaba. Kaaba gilibu n ku kpalim yini maa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ti ti ku paara yaa. Eh. Ka ku ba ahlan wa sahlan marhaba hajiya. To. Ahlan wa sahlan marhaba alhaji. Aba. Alhaji alhaji munira. Yo yeta. Hajiya munira to alhaji. Alhaji kayar alhaji alhaji ka alhaji puni samle. Puni samle. Oh. Alhaji, Alhaji, Hajiya, Hajiya. Marhaba puni samle, marhaba alhaji. Aba. Auna. Kan kuli nyaɣisiri nyini. Shiɣi, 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 shiɣi. Ka di kuli nyɛ ni Alhaji wai wai ka makanim bɛ wula. Hajiya makanim bɛ wula. Na, na, na. Nyini ka a yiini maa. Amma da na ji da kuma da yirna. Eh da yirna. Ka ba ina ka ko nyihiri nyini maa wuhiri ba. Hajiya, Hajiya, ni ku Hajiya ni saɣima. Na ku saɣima ti yɛn chaŋ maa o. Eh. Eh, ti ku. An yɛ yaa. Ba. Din chɛ ka n chaɣi dressing ŋɔ maa. Eh n niŋ li mi ni yi zaŋ ŋɔ maa ka laa nima ŋɔ maa yɛbu ka di miriya. La la. Dɔn kpaŋma man nini yɛn ŋmɛ bolli shee ka a niŋ training bolli. To din mali niya ti chaŋ haji next year ŋɔ maa n yɛla yuun din kanni ŋɔ maa mi gba yin chaŋ lala haji ŋɔ maa. Naawuni bɛni. To dini n-chɛ ka n chaɣi dressing ŋɔ maa ni niŋ wula ni nya din yɛn viɛni ya shɛm. A nyɛ yo. Aʒiya mi nɛma maa daagi o nuhi yo. Eh ka saha ye yin ku a ku kpɛna ti nyo a yɛn booli aʒiya ka o na bi chaŋ Maka. Kamani. To yi ku liha n lihi a la Maka nim. Allahu akbar. Allahu akbar. M ma mi ŋuna. To a ku lihi ŋuna a ku yɛn chɛla yɛlli kam ka booli a nabi walijira. Eh Nana Hadija. Allahu akbar. Ŋuni n ku bala. Wari viɛl zaa. Eh ban ku chaŋ yuun ŋɔ kuna maa Naawuni zuɣu yini ni ni n chaŋ yuun din kani ŋɔ di viɛl la ba ka tiŋa. La? Bi so bi viɛl paaya. La? Tinim na bi chaŋ. Oi. Dabi di zuɣu yaa m ma yaa. Yi agent maa ka n na ku bɔri ni n call ya. Ŋun yɛn ʒi ya chaŋ haji maa. Ehe, Alhaji de Dagbamba boy. Naya ha. Ŋuni yɛn ʒi ya chaŋ. Di zuɣu ku chɛ ka n dee n kana. Alo? Alhaji Atire? Na, na, na. Dala dala m bala. N ku yɛn yɛn call la pɔha yaa. Ka teega. Ni daa yɛn yɛli ni zaŋdi m ba mini m ma ti ka a ʒi ba chaŋ haji maa, di shili ka ti ku maana. Ka n yɛn yɛn call a teega ka a lee baŋ ni ti be di shili ni. Ni zaŋ bi pictures ti a na yaa. O pun kaati. Alhaji voya maa o kaati ya. Pictures maa yi chaŋ o ni call na. O ni call na ni o nyɛli ka n lee che ka a dii yi po. Di zuɣu ku chaɣim kana. M ba a yi ŋmaai la gba maa gafara ya. M ba di nyaaŋa bia a lahi mirina yaɣa n kpe phone maa ni. To ʒinila a ninkurita maa ni ti yɛn kpɛna. Di nyaɣisiya bo to n ŋmaagi o ma. To chaŋ n take a long long shots di saha ka bɛ nya ya viɛnyɛla yi ninvuɣu yi niriba ayi maa. To to n bɔbi faaŋa di nyaɣisiya. To n yi send ya pictures maa zaa eh a mini ma ka n ŋmaagi bahi eh di zuɣu yi zaa be di puuni to n puhi n naai ya m-bɔŋɔ eh n ku bɔri ni n ŋmaagi m ma way shɛli nabi ka niri kam lihi o ka baŋ ni a ʒiya n-shiri nya o eh. Yawa to ko ŋɔ n naala yɛlli kam maa di ku bɛ nyam di fuɣinya eh ka n yɛ din bɔŋɔ hali ni a chani saha ti paai ka a chaŋ di ku wuma ehe yi chaŋ kunna gba ka yi ʒi ni polo ni maŋa maa n kuna ti yɛra ka zaɣ maŋa maa n-na bɔŋɔ ŋuna zaɣ maŋa m-bala maa din bala nim maa tuzobihi n-na bɔŋɔ eh di tuzobihi bala Aroma. Eh, ku ti foma. Ma jaŋ kana paagi a gba din maa. Nya ma foma. Eh. Foma. To, wo sarigu maa ŋuna ka di ku daagi a lu. Di ŋmanila di a dɔɣimi suuna dali bee n niŋ suuna ka di yi zaŋ shɛŋa bɔn yina maa. N na bi paai saha. Eh, di zuɣu yaa ʒiya na ku yɛ di hijabi ŋɔ lan na ka n zaŋ o bini ti o. Ku yɛ maa yi a chaŋ ku naan ʒili din gari dimbɔŋɔ maa. Ai, ma yaa di chɛ ka n yɛra. Amma o ni tɛɛsi m-bala ka a shee zaŋ bini niŋ o ni tɛɛsi ka fa. M ba, a gba yɛ maa fa wuri zaba maa na ka n sa kpɛri ti ti o. N ŋɔ lahisari saha ni paagi o, n bɔri ni o deei. O a fa wuri zaba ŋɔ? Eh, o dini maa m-bala. Eh, a mini o barilim ni nyɛ yim maa, din chaɣ n-deeli maa na. To, man di tɛhi ni ka Eh, ku yiɣisi zaa ka wa. Ya bro. Karibe wula. Alaafee beni mo. Inshallah ti gba mali alaafee yiŋ ŋɔ. Inshallah gom beni. Eh, n ku yɛn ti a lahabali ye Hajiya mini Alhaji bi paana. Inshallah bi paana. Eh, an eh a wumiya ni ban bala maa sheena ka ban na delay. Yes. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, to din mi chɛ ka bɛ delay maa nyɛmi kadama di eh eh nimaani ha maa bɛ ni yɛn kpe plane shɛli n-yiɣisi maa na, lala plane maa eh o daa yiɣimi ka zuɣusaa maa na bi viɛla ka bɛ lahi labisi o tiŋgbani ni na. So bɛ ni labisi o na ka di ti niŋ ka di neerim maa ka bɛ chɛ ka o yiɣi. So o ni yiɣi ka plane maa yɛn kpɛhi reverse gear ka di lahi zaɣisi ka bɛ lahi chaɣ o zani tiŋ na. So o ni zani tiŋ na naagi ka di ku beni n-ku beni ka bɛ chɛ ka bɛ engineers kana ti check plane maa. Ka reverse gear maa kpe ka bɛ yɛli ni pumpɔŋɔ ŋɔ o pa n-yiɣi o lan yiɣi ŋun take off ka a zuɣu ka brake fluid naai to brake fluid maa ni naagi ka bɛ lan labisi o tiŋgbani ni na ka yɛli ni no shee bɛ bo plane shɛli different ka o ʒi ba kulisi na so agent ŋɔ o kum o maŋ pam n-yɛrila Alhaji Dagbamba board a mi o ni niŋ shɛm o chami ka Alhaji mini Alhajiya ka bɛ doli bɛ chaŋ India n-ti joini India nim maa ka India maa plane ka o ku kpuɣi ba India from India to Ghana Tamale direct Naawuni kono na lala ka o niŋ so pumpɔŋɔ bi paana ni alaafee eh, dundɔŋ ni gba ka ti ku be ka n yina n-ti kɔɔla ŋɔ maa yi a gba ku dihi tabili ni kadama di eh, bi paana eh, inshallah a kpɛna ti yiŋ dundɔŋ ni di ka viili eh, di ku muɣimi ka bi ku kpɛra ti puhiri ba ka nyuri zamzam koma ŋɔ ka yira So hali a lihi n ŋmahi ba la pichɛs gba so pichɛs maa ni sɛndi li ti a ka a nya ka shiri dihi tabili. To amaa ti lee bi niŋla saha bɛ ku paana saha shɛli maa di gama wa maa n-nabi ka bɛ gbaai ti laati kpe. To a lihi pictures maa a ni nya ka di gɔŋ ŋmanila di ka brightness n yɛrila nɛbu nɛbu di ka di puuni. So a ni tooi lihi li ka na bi believe ni ti yiŋ m-bala. So dini n-ku bala maa ni ku bɔri ni n zaŋ yɛtɔɣa shɛli ti a maa. So pupɔɔ ŋɔ ŋuna naa yi kɔni binshɛɣu kam ni be be. Yɛlimaŋli ŋuna ka o daa be ni polo maa ha ti dee n-ti zali o kundi dabisili na. To yɛlimaŋli ka n daa je ni o kuna ka o ni ti liɣiri ni niŋ binyɛr shɛŋa zaasa maa ka di ti bi niŋ ka n gbuni vi ba. To lala saha maa n daa nyɛ ni dee ka n daa chaŋ ti gbaai kpamba. Yɛli kpamba maa yi bi ku baŋ o bɛ yɛn niŋ o shɛm ka o niŋgbuna bie. Ninvuɣ yoli n-nyɛ wula? Ee, m biɛli maa, o zɔsim o. Dahi yini ka ti ku ʒe ko ka ti tib o n-zaŋ o zom bariga. Ka ti zaa so bi mi di yɛla, ti mi bi mi luɣ shɛli o ni mol o kuna. Va din ni ka o niŋdi o n-yɛba ti so ka ti so bi mi. Lala. A ni zaŋ o chani lala chani ŋɔ maa, ka tinim ban nyɛ o talahinim ŋɔ maa ka ti bi mi di yɛla ŋɔ maa, wula ka a lee bɔri ni bɛ boli ti? Ninvuɣ yoya m-baɣa ka. N jɛba ka naan la yɛn tom bo yu biɛɣu n-zaŋ ti tinim ban bɔŋɔ. To di zuɣu ka n yɛli ya, ya kpɛm ku be yin ka kpee busaa. Nir mi ku ba wɔbiga ka a naba lahi fu tiŋa. Kai di ku niŋ. N zo maa mini kpuɣ o kpuɣiri shɛli chani maa n-yaba n dihi tabili ni tibu yɔɣu ka o mali o chani ŋɔ maa. To di zuɣu ka ya yɛli ni ka n ti zaŋ yɛla ŋɔ maa n-zaŋ paag a. Chuɣu baŋ din beni, di paai o n-saɣimmi ti yuli. Bahi tɔra nyɛ jaŋya. Bo lɔri bɔri bo lɔna waani. Yahani! Yahani! Ka jaŋ ʒiri nyɛla baapina ni. Ka bɔ n-lee yɛn chɛ ka o ka yi daŋ ni ka kana ti kpɛri daŋ yɛtɔɣa ni? Di chɛla ni chɛ ka o baŋ ni ŋun pa nira, o bɔri ni bɛ nya o, ka ŋun nyɛ nira ka o zɔri sɔɣira. Lala n-nyɛ li. Tɔ ŋuni m-pa nira ni chɛ ka o baŋ ni ŋuni m-pa nira. A wumya bɛ o? Biɛrim maa yaɣi n-yaba, n wumya. O ku kpaŋ yɛli booshee. Tɔri pa taali n-yaba. Di pa taali. Hali o bela saa zuɣu. Walinje ka n daa zaŋ ti o maa. Bin walinje. A wumya bɛ o? Bin walinje. Di chɛ ka di muɣisa paama. O ku nya alaafee yaa. Di pa taali n-yaba. Naɣiman suhu bɔriya ka n yihi doro maa galisi labi, ka a mi ti bɔri ni n ku o, nyin yɛlim ma ka n ku o. Dalla dalla dalla. Ama bimbala ya wumma. O doro maa zaa n kɔbili ni n chɛli taali kpaŋ maa n baa chɛli taali kpaŋ maa suuriya ni taali kpaŋ maa chɛli taali kpaŋ maa Dagbaŋ yɛn di ma bia suwa di ŋoori mini di bi ŋmara Ka ŋɔ maa ka bɛ yɛli maa. Zagala chɛli taali kpaŋ maa chɛli taali kpaŋ maa maa yɛtɔɣa shɛli kam zaa di yɛli yɛtɔɣa shɛli kam zaa chɛli taali n sora Naawuni m-bɔhi ka ba. Di pa taali. Chaŋ paɣili ka bɛ daa zaŋ dapaligu ti ku wula ka a lee niŋ n-zaŋ bia chaŋ ni ti ku ka chɛ taali. Kugolɔɣu ni ni mali yɛltɔɣa shɛli din zaŋ ti ma ti zaa nyɛ din kana shɛm. Dagbaŋ kpamba mi n-yɛli, Pa guli ka a ŋubiri ŋɔ. Ni a yɛn ŋubi guli ka sangarili be di puuni, wula ka a niŋda? Yɛlimaŋli, a luɣisi luɣisimi bahi ka zaŋdi n-kpari n-kpara. To Naawuni mi ni kuli namdi maa, lala ka o nam ti daadama. Ti kuli be ŋɔ maa ka sangara kaman n so so ŋun ʒe ŋɔ maa ka bɛ saha ti kuli be. Zuɣu ni tum ti tuun shɛli. M be puuni sani. A nya dala yɛtɔɣa yaa? Man di bi saɣisi ka man ti yɛli dala ni. Noli maa ŋma di yɛli. Di na bi yɛl o noli ka o be shɛm ŋɔ, ka di ti yɛl o noli. Jɛrimaya yaɣiya n-kul lihi la baasiti ni di wahala. To ba bi yɛn ni silimiin tiŋ maa chaŋ a bi doya gbihira. Ka bidib ŋɔ chaŋ ti. N gbiho puli kom ka di wahala zaŋ tina ni mini o ba niŋ maka. Yɛli ka a teei ŋɔ. Yɛltɔɣa ka a teei ŋɔ. Ka bidibbil ŋun diri ka nyuri ŋɔ dalla ka o du ʒini laɣiri ŋɔ zuɣu, ka kana n-chaŋmi gba nti suhi nɛma na nti yɛli m mini o ba, Hali ka duma la daai o zuɣu. Nyama, ka n yi ni nyina ŋɔ, alahaji, alahaji puuni samli. M bola sabiti na maka wuya. Ni ka n yi ni maka nyina alahaji. M bo maka wuya na dikpuni ŋɔ yi di tɔɣisira, di lan tɔɣisi ka yi wum nti pili ma. Ka pili ma sariti ka di nyɛla o suhu lala nɛma maa na ti niŋ ti ma. N ŋmahi ti foto. Aya ka yɛli na ŋun ya ni di la a yi la na ti ti nyɛli ka Ma di saɣiya. N dɔŋ ni nyina ka n doli ni. Dala dala a ti ma biɛrim pam. Bia ŋɔ ni Ti ka bi kara. Bia ŋɔ ni chaɣ ti kpe kum shɛli. Ma paai suɣulo. DTSO, Jamal DTSO, Bubbly Ako DTSO, Jamal DTSO, Ako Nako DTSO, Jamal DTSO, Bubbly Ako DTSO, Jamal DTSO, Ako Nako. Dagban kpambi yɛligu ni ŋun miya ŋuni n kura ŋun ʒiya la mo monje. Dalla dalla dalla, ama bimbala ya wumma.